Tuni, nikho pha eimusah upa Pathen thangvahna pe masapen uve. Nabonchauvin nikho pha, jingkah pha. Tunia hi GMFDI muna program kiman dan lhangpi ina mu thei uva, taokhomna ho jong ina jao thei diu ahin. Nahung tan chen. Jingkah pha. Jingkah pha. Ndak ko na. Jingkah a damlou taona ngaicha ho, taopehna hung kipan ding ahin. Jou, pung 11 lam le nampi a dinga taokhomna mipi chulanga hall langa hung kit ding ahin. Chumasanga chu taona ngaicha ho ina boipi diu hin tin. Damlou khoh tah tah jong, serious tah tah jong hung kipo in. Chun sindamna nei theina dingin taona na pangkhom ute, viewers ho jong. Pathen ngaitoh khom nau hi. I taopeh sa ho, adam tampi kipa thusei jong umin, adam ho jal in Pathen i thangvah uvin. Dam ding ngaicha a, ahung thah ho hin, dam, aban ban a damna nei theina diuvin, Pathen henga lunggil tah in taona ana kithoh utin, Pathen ngaitoh khom nau hi. Sung langa hi ministry, GMFDI ministry a, Gollhang Pu Neopa jong ka tha cha uve tin, oja hon, oja pin nurse akoupeh in, Gollhang Neopa atha chau jeh a hi glucose akhai got dan ahitai. Langa hi. Ahi. GMFDI Ministry a committee lamkai hon. Ha? Khai bo ki khai ta, ta min a ka mo na i san te. Ita hat jong nei ti de ham. Ma, he te lang ma noi ta jeh a he tha chau dan he. Ahi. Committee lamkai hon. Gollhang Neopa hi atha umna dinga. Glucose khai ding. Multivitamin, vitamin lou lai jong tampi abolpeh uvin. Kilou le Gollhang Pu hi taona ho jong ka tou jou tahe ati. Anu koma tuin ka hi founder nu koma complain an bol la pat pat na lou hung thum jing hi. Na tha jong um na mo, Gollhang Pu? Tha jong hi sut khom le kilom ni. Oh. Oh. Um ne, um ne. Asa. Ama tha jong an nei na hin na. Na houlim ngai le kinui nui jeng a, na mo dam mo jeng chu ya. Ni khat uma ba chi um. Neopa lou kikhai hi ga ve mong mong ta diu te. An sut pat ta wa kho, amai soipi tiam, ina vet deu ahi. Glucose tikhai ding a sei bal bulin. Glucose khat, bom khat tikhai le, a keng pa pa a lu chan dia, dim in tin. Bom khat tikhai hen nang le. Ai, pu jal man ta kida nang le, zo de ke mai. Ai, pu jal man to. Vai khu changa kidel hun na ringa. Glucose kikhai he. Kigu pan dan ta ho na. Glucose khu ti khu na tahsa kikhai lut le, adol di na mo, neo pa. Neo pa, hi wan sut nu hi ka vet nom hi chu, a reaction hi na itabang ham. Ve mong mong u te. A kido jam jum e. Na jong le chom khat nan ha di chu. Na sa hi to. Khu ja kit lou hi chu. Na nan sa le kan ve di chu. Na heu jong le chom khat hung khang ta, kan sut khat. Kha ji. Asa. Te. Naam. Naam o. Ja kit lou chu. Na na sa mo. Na e. I gol ha na ya chu ko na na sa ha. Sa. Khai lo ta ve na hi. Thim mong mong in nurse nu ya. Hung dam to neo pa. Pathen min a hai te thi lou pi. Pi ti ham ma. Anu nang hi chan hi na chop ahi, damdoi chang le ka ti le, agu in ka pi sam bo e ti kit chan. Hi he ka mi mo hi, ka nao ka neo le ka na he a, ka na gai po, ka na jia po, ka na ho pi cha pi tho na. Thim chan ni lai chu. Sum ana pi tho ham. Agu in ka pi kha poi. Agu a pi lou. Aman mo. Na se ma se ma mo. Sum ha ho le ho la a tha la ki ma hi le. Ti nga hi lum thai. Ana to na na he ti dan a si. Ana sep na mo. Ana sep jeh a na ham. Akichol jeh a. Na sep sep me na kichol le hung na. Na sep na ti chu. Gop sit tai. Ana sai la gollhang pu lou kikhai he. Pu ni ta thei lo kha ni. Seiginlen in atopi. O Lin. Neo pa lou kikhai ham. Oh, nahon na khai u na. Na topi ham. Neo pa lou kikhai na topi ham neo. Dam dam u ti ta, Pakai, Pakai neo pa dam cho u ti ta o. Ma hin taona neipi jiu bou chu me. Lunggim a topi kit ta ha. Pathen, anao. Nangin na hinkho huhbit dinga na koi chance ni tin kati lou le ama dinga ni. Khovel gam genthei na sanga, tonsot gam dam chu genthei na sanga. He Pa, hilai mun te cha jot lou ni. Kisihna phat hin pi. Leiset a nu a pa ji cha. Yam ei to na nei pa. Atahsa lunggel te sang lhagao lam lunggel suhat te na. Amen. Amen. Hallelujah. Suhat ni pa hin pi. Akham thei ni te ama lama kini ahi chan to. Tuni mo apo le ni anun jong tuni chana naova ding an la ding wala kap poma. Huhdoh jou lou, huhdoh man lou ka ti. Ru kisihna phat na nei sunga huhdoh. Lhagao damna nei thei na Pathen na ba na man sa. Hiche ka nao dingin na khut na lhan in thang na Jesu min in kan thao. Amen. Nang ha bi ka ka. Oi. Ane. Ha, chao mong mong. Chao ta ban ta chu. Alhin tui ho. Oh. Goli. Tui ho su kha. Oh, ni ho, pu in lang ma boy. Aloi. Ijat lhing ta. Ba ka cha bang la na ne ta. Oh. Chao na ngai cha. Ban banin. No, no, ya lo. Ko bin nang. Na hian ngai lou. Thim kan ba kan dia. Na. Chin ho na buloi na na hian ngai lou. Control lou ma. Counseling la pui la ko. Kham thei na tian ni hil la bang tiang ngol di, hil la ngol di la bang dia di. Ha? Lalval ta tu ma ko a dream mo tha ha ha ni pa na. Ya, hospital a ko ko ma mo. Damdoi ha ta ka ko long. Jang ko pung ki nga. Ati hung sa pen pen. Ati hung sa pen pen. Lo ka na. Lo. Lo min hen. Hung hoi na ve, tu hoi na doctor le na vet kol pat le ma le, hoi chu, hoi chu. Doctor le na kol hoi na ve. Nang, nang. You. Lo ha chu, lo ha chu a jo lo. Tao e ya chu. Kipat lo. Ni kipat lo la lo. Pat ve ve va na chu. Ama koma na sei bang, doctor pa koma. Oh, hinga damdoi ni pina bia ka ti, na sei la pa. Ka jo apa chun a ko si na. Jil tuam nia chu ka lu hui a mo. Kikin nia chu, hung hak le ve chu. Ale, an le niam khat ka pe ko mo, an ka nia. Ale, adam doi ka le gim se ya min ken. Ni chu, ei boi, upai ka ha poi, ka ti va ka mo ka i. Mo chi na counseling neo le hung ta, oh, counseling le ni ka sa ta ko ni ta. Ang chu the dom ta le. Lhagao hu ni na le ni cha thu pi pe le. Hilou mo anu. Hukdamna nei di chu thupi pen hilou mo. Oh, tun chi lou mo, doctor pa le hoi ta chan damdoi hung pi kit na ven te. Doctor hoi ho na jo na pa chu. Poi la hung hoi ta ven te. Amo ai tu san na le. Langa, di tan no. Langa, tan langa. Katan sol be. Tong nai, tong nai. Ama hi diabetes ho, BP ho, na test ho. Ka test ta, khatvei le midang hi, ala ka sil tong hi, jun thum di ka kin mo, te ka test kei nge, ka nau hi, ka pui se. Ama te lou jun thum le nei lou, a BP le sang lou. Ti chu, a thok la chin chin le lou mo, sa le ma, mo thok. Ong noi ti ko a. Ai, chu ba ni le. Cho sa ni, cho khat sa ni mi ko se mo. Ana khanun le mo sa. Mizoram a ni tum se chu ni lam se. Achang le Lamka thi thei le lo neo pa ni. Thana neo. Pathen a damna um, hallelujah, hatchungnung ka Pathen. Sohnu jong panpi ngai na maicham hung ve le. Anatna ngaisat a poimo boncha nangman nahe. Damna pe thei jong nangman nahi. Lungthim chihna napeh ho mang them louva, ama kiveng them louva, hiti pha chao le moi pha na nai le mi nang damna pe suha le. Toulai poimo nate ho jong, doctor te ho jong nang namanchah lou le panna bei, ama ding manchah pen damna soh. Iyam tia mu thei lou, lhagao hilou, engse doi le tao Satan. Hiche hin suboi le tha ho hin suchauva, achunga natong um phat le chunia na Jesu mina dalha dingin thu kahin pe uve. Jesu thisan khanse. Tahsa tibah ho hin kile doh sah in. Aloupina. Damtheina le hatna, hinna, aman tam dan. Nanga kon ahi dan athah ageldoh a. Nang toh kinai be chehna ding le chesanga nang malama panna dinga nangman nangailut chehna kou nei kha le kipa na min theng ka. Phattheina boh a damna hatna nape ding Jesu minin kahin. Aveu le. Exercise bol o. Kichai hita, kichai hita, ding jang ta, ding jang ta. Ding jang lang, keng ho pe tham ta, keng ho pe tham sa. Kicha lou un bol ta, bol ta, hung pha di sa. Pe ta na keng. Pe thei chu la, lang khat bol o. Kicha hita, kicha hita, kicha hita. Koi ta, koi ta, koi ta, koi ta. Bol thei le tu chu. Lang khat. Ding jang le, ding jang le, nangma ding ta, pha ta, pha ta. Ama ding sa na. Na hai nga le, ti na hai. Sao pi pi hai o, na o. Pi pi ha. Pi tiam le, na khut ho, tu kum bol. Na kong ho kihe po, na kong ho kijin na. Kei ta, kei na. Ti mi chuti chu. Chat mo kia na mo. Atha um lo. Ichu la bol ta na tha. Nom na. Ei, sisa, na kihei thei lou, na kihei thei ta. Chi, chi le le, ti le na chi thei na. Gang de bin. Gang de bin, chi ta, chi ta, chi ta. Chiu, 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 chiu. Chia, chia. Hung le, hung le, hung ta, hung ta. Hung, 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 hung. Bangma ti lou de. Na kisa a, na kisa bangma na dam de me. Tun na hai ga, na ti le na hai nom tam. Nom tam le. Nom nam. Hai le. Na chi le hai. Nang vai a. Ka lung vai lo, ka lung vai lo. Khan sol ben. Vai mong mong ta na na. Na hei thei ta. Ti lo lo ta. Na kichop thei ta. Sot ta. Hoi lai ta na ko. Kate, kate, khulanga, sunu langa, koma te chu chu na, ani, ani. Ani, sunu se koma, aga kisen na, te te nen bol sa ani. Song te lang nu sa. Nang di sel kin ham koma chu. Ipi na tiu. Ipi ho ti ya se la. Ai ko ni la ham sel ta ni ba ni sa. Nang tham si ma. Ni nga epilepsy na sam pa te tham ni lo. Abi so a tham. Ko tan ko tan ko tan ko sa ta. Ka na de. Jing ka ni a te la. Ko la wa ko thong. Ishu min na mesina, poten, poten, pota, holai su bojan kota, hallelujah. Kiliap do go to, ma de nga to ko. Nung lo tang lo ta su boi ha. Jesu mina kan ko ta, na su boi ta bang bang tun, nung lo mina su boi. Acha. Oh. Borta, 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 borta. Hallelujah. Ipi thagau bu nei ham. Koma te mama se be na. Tang lo la, tang lo la ta. Kihou diu chu tin ka ti lo la ka hal diu ne. Jesu mina chu. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Ita chunga. Suboi asuna ji ho tunia Jesu mina da theng in thu kan pe ve. Avela hin suka kilo ni Jesu min thu kan pe ve. Hallelujah. Apon chu khat. Hoi, a ba ba hoi lang ve kit la. Phone nai la ha. Iki so la pa la. Ati chat chat nan sei di cha. Na suboi na suat ta. Iti apa na na suboi ni sa ta. Ha? Ni thum. Koi hon ni he wang. Adam theng na hin pi. Hoilai a hon ni ho ta. Ka wang chi la wang sei la ta. Nei na kisei jat jat ta. So hai jingkah na kipat masa. Poimo si si na kisutup. Na ho ma ma na kisutup ma ngai chu. Sa chat um lou sa Toupa jong khat jong boipi lou ding. Hung ding jong ta chi ta hung na dam sa. Oh, ka kipah nang ka mu ji tiang Pathen ka thangvah. Henu, ka gel nang tahsan ka gel doh. Numei jong pasal jong? Pasal. Oh. Ai, pasal. Ipi dinga ta na bol ha? Chet ta, aji kisei. Nan pu ni i gel doh. Ha? A sei ta. Ipi nati? Ipi dia ka bol ham nati? Sei ta, sei ta, ipi dia na bol ham? Ka duchat na he. As. Ai, ipi na duchat no? Apum a. Ahing deu deu in donbut ta. Apum a na duchat na. Na vet lal dan chu na. Ni ijat nei tai na tin nan bol na hi? Ni thum. Hoiya nan mu ham ma hi? Classmate ho. Ka classmate ho hi. Ka te. Numei nahi ma, pasal nahi ma? Pasal. Ma sei ta ka ja ji lou chu. Hoilai na kai vang? Oh. Ama hi la. Tha ding nati ham? Ha? Tha ding nati? Oh. Iti na tha got ham? Ina lo le thi di. Iti na tha got? Iti na tha got nam? Ahai. Ahai ka subing de he. Athisan na cho mam? Ahai na na suboi. Hitia na bol chi ipi ti na bol got ham? Na neh a got ham? Ai ipi ipi na neh ding? Apum a. Apum a na neh ding. Kausi nahi na. Classmate nahi kit no. Apum a neh ding nati. Na neh pan ta am? Na pan nai lou. Iti le na neh got ham? Ti le na neh got ham? Tuni. Ha? Tuni. Tuni a neh pan ding. Iti a thi ding? Wednesday. Wednesday a thi ding ta. Gangtah tha got bou la. Hallelujah. Jesu min in ka nom. Na khut na lhan in thangvah in Pakai Jesu min in ka taopi e. Amen. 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 Ka pi den le ka pu den ho kho dam dam hinam? Ai jang na kikim chu. Kho ta chang neo nu le pa pi ho pa pa hinam? Ariel nga. Oh. Oh. Lai a ho. La, boy, tang dia ka Pakai nei ko na hin na. Ka kipah e. Chipuma nang ka hetna, chipuma ka thian ka hen le, a ko pui tina, Pakai kigel ka ta dang gel hi kan het nam boy. Pathen in lungsetna na jeh. Oh, nge, nge, ka min pui nang ka na. Oh, si sa, si ko hi nei gon ko. ST ho he ngai na bo. Na fa fu te, hu yang du de. Ka bol bol sa. Molcham langa pang ho mi a bung bu vai phia liang. Enge, enge pi o. क्या बोला? Hiche sola pana na bol a, aya, acha o. Masang ko na mat han ja. Pi se ya, ni ka lo bol ha te. Ka tha bol ha. Acha. Wednesday, tuni ipi ham? Tuesday. Tuni Tuesday. Tuni a ni ding. Jinga thi ding. Tuna ni ding, jinga thi ding. Tuni a ni pan ko. Sila su su de boi si. Thisan jong chop lou, sama puma ka ni ding. Hello, hello. Chi chu, ipi o? Angou thim sa su ya, hena. Kau ham. Kau. Classmates. Nang di ma. Amau nu. Jan hi langa ipi ti ama boi a. Jan hi langa kan boi ba jingkah matah kan boi ba. Ama le ama hung le ka ti in tin ka nu taona nei chai pe a chu. Ka nei che kit na in na. Jana chu hung kipan kin ati ho hung bal na. Oh. Kan pha chu. Ati bal jing. Ati ho hung bal a jingkah la chu imacha ti kit lou kan pui u school a lhun kona khu ka oi ana e ti kit na exam jong tou thei ta lou. Ken jong kan nga dan exam a bol di ja chu kan nga dan in tin le cha chu thi banga lut phat na chilai a kan pui lut pui pui kit chilai a kijam kit le hung pha pai kit na. A phat phat a chilanga ka tou ba ka. Thi banga kijam ni. Khu jong a het lou. Asa. Tunia chu na kilep gut chu na. Kilep thei ta lou. Na kilep gut lou. Ti ka lo diu tang se ta. Jesu mina na kiman ta cha. Ha? Ipi ka lo diu tam. Lhagao mei kan kou lha diu tam. Ha? Lhagao mei kan kou lha va ka hal diu tam. Hitan nangin mi na neh lih got na. Na neh pan nai lou ham a? Iti phat na neh pan got no? Ha? Nilhah nunga. Hoilai na neh pan di? Ipi na neh pan di? Hoilai na neh pan got ham a? Ha? Asung. Asung? As na sake. Asung na neh pan di na. Di mo mo na ma. Na classmate khat hi a. Mi lekha sim nom hing nom nalai nang e ta se neh lih ding na got chu. Nang ka tha diu ham? Di na. Chi chi iti di. Na nga thei lou di ta cha na. Mi na tha got ni. Na nga thei lou di cha na. Na le. Nga thei, ha? Nga thei ta jo se. Nga thei hi ve ta. Nga thei hi ve ta jo se bu. Na nga thei ding. A jo se bu chi. Na jo nan sei ding. School hung kai kit dia nang kimu kit diu nan duchat kit di chu na. Ja ki tho ham. Nan duchat kit ding. Na kithopi mam na chang na hiam? Chang. Numei ka he na ti, pasal ka he na ti. Pasal. Ha, mo dan dan. Nang jo na that ta ving e o. Ka tha deu tam nang. Ma jia exam bol thei lou ta se na. Jan hiang bol thei lou. Jan hiang exam bol thei lou na koi. Ha? Exam bol lou chu jan hiang nang bol ham? Nang ji ham? Nang na suboi chu na? Na? Hi chu na? Mi exam bol thei lou le wan ha, ka lunghang mong mong chu. Ka lunga tho le exam jong, exam hola chu, hita chu, thibanga um kit na, kin ka. Exam hola thibanga na um kit. Ai, bu chu hai ta lou na, tu ti ai le, a result hoi ji na mama he. I, tu masanga chu damsel a bol ding tin cha chu, First division a hung na. Oh, first a hung di na. Chule. Tha nom val ti na so. A thi de so le. Jan ha ung le kha sim tu nyang si de hoi ka he ni ta so. Ina pana chu damsel ka hung ki gun. So go tha go ya. Lampi pam ka hung geu la ka oi hung na e ti chu ta hung ki pan. Kei ong pa mai ka sa jia chu ken na nga in ka tin nang hin bol in ka ti tin. Staff room a bol sa ki hun le thei lou na. Chan, gei-a chan mi na suboi na? Chilai Grace a. Ha? Chan gei-a chu mi na suboi. Ani jing a that go chu na. A tha go ja chu. Tha go chu. Mi chu la lekha them ta hin. Lekha them lou khat na thesit me na. Kilep le le hile thu khat mi lekha thim chu banga first a hung jia nangin na eng si ham a? Ha? Nang ijat a na hung ji? Nang sanga ma reng hoi jo ham? Cha chu na eng si. Te te di ta sin. Na te pha lo dan chu na. Phamo na lom lom me. Phamo na lom lom me. Aja hong na bol ma na school wa chu. Mi ijat na bol a di cha se da ka phone chu principal pa. Na hi na ka he ta ya ka phone di ka dal do sa. Ka sei do diu phone di ta. Phone chin pi tiu va phone ta ni ka sei do diu tang. Amin jong ka he. Ka dal do sa diu tang. Ha? Koi ni hi ta kan he no ta. Ka phone ni chu na principal pa ka phone ni tu na ka dal do sa. Mi suboi thei chu tha ding dal do sa. Ahoi lai, ahoi lai na lut ji ham? Oi a. Oi a. Oi a he. Oi a he na lut no. Oi a he. Nom nam ta chu ha lut ti. That do te na. Ipi din am kisei ta. Ka pha ro di te. Exam na bol thei ta la, na ti suboi a, na ti suboi a, exam bol thei ta na ha ta chu la. Phat pa mai ta chu me, a bol sa kit na. Me ta. Headmistress nu koma chu kan sei. Chu koma. Ai te. Video ta, video ta, koma ta sei. Da la jong ta na. Chu, da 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 re ga. Na da tha di chu a. Sing chan chan na biang jo lo de da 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 da. A bela dan to kha kit ding. Ke ho te no la ji. Ha? Nan bol kit ding sei ta. I ka lo diu ham. Nan bol kit le. Kitim ta. I ka lo diu ham sei ta. A vela nan bol kit le. Na thi di. Na. A che ngaidam lou di ta chu. Jesu mina kan man na chunglang veta hai nang veta hai nang. Chunglang veta van thil ho ma. Ta chunglang chunglang ko veta. Van chunglang ko veta. Veta veta chunglang. Hallelujah. Na mu am? Ha? Na vet ngam am? Na kicha nam? Pi na mu am? Na mu chu na? Hallelujah. Chunglang a. Amen. Hallelujah. Lhagao mei ho kan kou lha ka hal li dan deu tam ha. Hallelujah. Ha? Shukinam, mi. Ahi, oi, pu dal do sa, ta te school a phone bol te. Ngi. So hi, i koi a kan, midang pe tho tho di so. Midang khat pe tho tho de, dal do sa deu ta. Na le. A khu veng kisei do le, khu sunga pat dal do deu na. Ta chu kibol lou le, ta kichim di ta chama. Na kichim chim di cho na. Dal khatana wala. Mi wala mi pa. A vela nan sukha kit po ko le. Na kingaidam lou di ta chan. Ati ngap cha la hung kin nan ti that do te. Di che che che. As, ei ha. Lai la, lai la, bol jong hi hal, hal tan do de hi, chulai la na. Ang hi lang hi. Asa. Hei ha, hei ha, lai la jong hi la. As. Nom nam ta cha. Ha? Hei ha. Hei ha. Hei ha. Ha, ka. Hal tan di ya. Hal tan di ya, Jesu mina hal tan di ya. Hei la la, lo lo se ka yang di. Jesu mina hal tan di. Hei la, ha bil la. Kitem ta. Na nom bol kit ham? Nom nam ta cha. Nom nam. Ha? Nom nam. Ai pia ka lut hen ti? Chi, chi, chi na. A, oya na lut na. Nom nam. Nom nam. Nom nam. Na pot nom ta. Ai pia na pot di ke than ta. Ke than ta. Oya na. Oi mama na pot di. Chi, chi, chi. Akam bai. Akama pot. Akama na pot di. Akama na pot di sa. Akama na pen na pot. Yat lang, yat lang, yat lang zon ta. Yat lang, yat lang. Hai, hai, zon ta. Yat lang, yat lang, yat lang, yat lang. Hello, mi exam bol thei lou ati kha. Chibe ta, chibe ta, chibe ta, kithol lou lou ta. Jing a thi ma tha na di so. Jing a thi ha. Tuni lha ni apan got ahi. Kithol lou ta, kithol lou ta. Kino ta, kino ta. Akama, thanim na tha, akama po ta. Tua sa ta, na po ta, ka tu, ka tu, ka tu, ni. Pata, pata, pata. Tana ta, tana ta. Akama ka pot na ti lang. Ish. Pot ta. Aja, aja, cha, cha, ya, ki cha, cha. Chapang na lai ni. Classmate ho. Chapang na lai. Ino chang ta. Class 8 sim chu chapang na lai. Oh, ya, cha, ki cha. Town sunga ho, sunga langa ho, dik langa town sunga ho chu. Chang cha cha. Amin chi tu te ko mo. Han Nei Moi. Han Nei Moi. Ha? Han Nei Moi hiam. Chalang. Han Nei Moi. Han Nei Moi. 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 Okay, na mo ta cha da. Ta lai ta na. Mi ho ko ve do. Oh, Moi. Phone ta. Phone ta. Phone ta na. Ta lai cha. Na mut lam ne he na ma Moi. Hello. Oh, ta phone he ta. Na lungdong am lai na na mut song. Noi ho ve da, ho da na na no mo ma ve da. Na tha bei that ji am. Ong. Na na lai am. I na ti ji am, ha na sa ji am. Na hoi lai na ji. Noi na ji. Ta chu na am ve ta. Pha tam. Nom tam. Pha ve ga chom ti le. Dam sel ta. Ni ga don te, ma dik te. Avang pha mong mong e. Acha. Kot biang ko te Pathen loupina ding na. Hallelujah. Amen. Pin nang na, zo da min ka. Ni suang ro bai. Mi ka pau sang na, na, na la. Mial chu na, na gum, na gum. Na pa, pa. Hello. Na han san to dan nan chu. Mun na um to nang alau ana na pan chu. Bang i lo chu de. BP la normal jel mo. Thumna kita sam de chu. Thumna i nei ya. Ka khe lo. Damdoi te lo pa ti na pan nai. Jingkah a school hung kai le, chong ka del lou ji lou na he nu ka mai si ji. Jan ka imut lou, aban le. Ka mit jong ka tha lou le, jang hi lou, ka tha lou. Sina thona peh mang them lou, kiveng them lou, ni khat ngaidam nan dam na peh. Lungmon na thei. Tahsa kibah lunggel kha boi thei mong ana si, na thei mong ana si. Iam tia tao lungmon na a doctor lou le poimo kha hi jong le nang na pan lou le pan na bei. Ama ding a damna nan sopi ding na khut na pan na bei. Che hi lou va mu thei lou lhagao kilou eng si doi na kal sa. Tahsa le lhagao a sao a. Ahina bang tah hat louna dinga, chunga natong a um phat ka neo na jeh Jesu min in. Jesu. Touch in the name of Jesus. Jesu thisan in kan sel ka ve. Keng ho, chite ba ho. Ngai banga hin kile ho, sa kina na lo, kina na lo, sa kina na lo. Amen. Nangma lama sanga panna ding le, na kinaina dinga, damna lungmonna nanga umdan nanga hina na hetsahna na ngailut kou ding khat. Aginna bang na kia lama damna na pia, lungmonna na pia. Na ngailut kia lama na choldoh banga lungmonna na cholsah ding. Jesu min in kan tao. Amen. Ding le. Ding lang. Na en di le na na. Mala, ya, ya. Nom ta. Lau lou de kha bangma lau ding lou, Pathen cha nei chu. Ni kiang da no ha chu le na nom na. Bang che le. CNC ta bangma lau hi lou na. Ta lou to. Lama, lama. Ina si ti. Achin nga la da. Na long na kam na kam ha si. Na da nga sa ni ki sa na na ki lo. Mama. Ama hi ki ha. Ka imu. Pakai hing jing ni ka thing ka Pathen na sopa na ta ko ta ne dam ding ngaicha ngaicha um ve le. Damna bit hi nang bou na hi. Asuma choi sa. Natna hi dam ka. Lungthim china le kimang thim lou a, kiveng thim lou a na kha na ngai ta ni dam. Tahsa ti ba na thei mong ana sim hi, tahsa natna mong, doctor lou le, poimo hi kha. Nang na pan lou le pan na ve. Ama le damna na su na ko ni ka ve. Hilou va, mu thei lou, lhagao kilou, eng si, doi, kau, gam, thina, Satan natohna chi chom chom. Hiche tahsa khut le kem ho hin suboi in suna pha le tu tua na tin Jesu mina da ka ding thu kan ti ve. Jesu thisan in kan sel. Jesu mina pot ding thu kan ti ve. Amen. Ve o. Ding nang tua chu, yang na kuno che pe da. Ka nang nga am. Tua na lo pi na. Ve ha nang. A ve hong ke na. Ipi, ipi, koi o, ipi o ne o. Tangkhul. Tangkhul hoilai a? Sami. Oh. Sami di, Ukhrul hin thop ra. Ukhrul tagi. As. Ukhrul. Oh, oh, oh. Chalanga ang sinai na. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯍꯥ? ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯃꯦ, ꯂꯥꯞꯃꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯃꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯤꯀꯣ, ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯈꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯣ operation ꯇꯧꯔꯦ, operation ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ operation ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯥꯕ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯥꯕ, ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯍꯟꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯈꯥꯎꯁꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯪꯁꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ, ꯂꯣꯏꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯥꯎ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗ ꯇꯨꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ touch, touch. ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯔꯤ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯦꯟ꯫ ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯑꯇ exercise ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯣ꯫ Up down ꯇꯧ, ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ꯫ ꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯦꯟ꯫ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ, ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯏꯁꯣꯔꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯅ, Hallelujah, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nahai mom chan ha ban ba ta. Ko nei bol ko su ko Jesu min hu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Chi, tan chi. An chi yang do. Mana oi cham nang in pui. Aba nan ko ru chala la kan to ta. Mi ong lo na ya. Bolsa lai tan, bolsa lai tan, chulai a hi na kisel doh jou lou di chu. Jesu mina thu kan piu ta. Tang lo, tang lo, tang lo ta, hallelujah. Lai mo kam kama kiphun na mo. Lai thei lou an ha, ahai na so bo. Adim ho da so ta, ahai, ahai ki no. Tang lo, tang lo, tang lo. Hallelujah. Hallelujah. Lhagao mei kan ko. Ko han ki han ti hi. Sam ki le jan. Praise the Lord. Hallelujah. Ai ta hai mo sam ki jun na. Bolsa lai ta, bolsa lai ta, kino ta, kino ta. Jesu mene. Bala le ta, bala le ta, bala le ta. Kino ta, kino ta, kino ta, kino ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Hallelujah. Bolsa ta, bolsa ta. Jesu kino, bolsa le ta, bolsa le ta. Sam yong, sam yong, sam. Ba si, ti si ta ta. Bi, achu ti, achu ti tan ha, ya, chu tan se ya ta. Seta, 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 ina lo jam si bol, subal ta, subal ta. Gango, gango, gango. Kino ta, kino ta. Iti na suboi jam tun hin bol sa o. Jesu mina thu kan piu hi. Gango, gango. Touch. Hallelujah. Touch in the name of Jesus. Jesus, hallelujah. Amen. Hallelujah. Gang ta, gang ta, gang ta, kisei lou ta, kisei lou ta, khuti lou le. Nom na sa lou le ta, chu Jesu min a ka man. Ka mi ka hali, ka hali. Ka hali dan diu ta, ha? Ha? Ka hali dan diu ta, ha? Sa ta, ha? Samai la jong ka ta hila, lhagao mi an ka ta hila, chi nom na ta chu. Hei ha. Ai la jong bo na ka ta he. Hei ha. Ka hali dan diu ta. I kihou tho diu ha. Ha? Kihou tho ding. Chi, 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 um, chi, chi, chi. Chi na. Nom, nom, nom nam ta chu ha. Nom nam. Ka hali dan diu ta ha. Che ta. Itia pa na nan suboi ham. Kisei jat jat ta. Itia pa na nan suboi tam. Eh, kihou tho ding na nop lou. Ka jang bol diu. Ka jang bol diu tam. Ka hali diu tam. Kihou tho ding. Ka sei jat jat ta le. Itia pa na nan bol ta. Ha? Ni jat tam. Ni, ha? Ni ni bo. Ni li. Ni li bo. Ni li bo. Nang ni jat ka tu diu ham sei ta. Ni li bo. Ni li bo. Ni li bo ka tu diu na. Ha? Ni li bo. I na lo ji. Ipi jat na bol ham sei te. Ha? Ipi jat na bol ham. Aji sei ta, aji kisei ta. Kino ta. Oh. Kino jong la sei lo chang ta. Aji sei ta. Na la thi de da. Na thudih na sei le bo, na kingaidam de khuti lou le nom na sa lou di se ta he kan man ta. Kino ta, kino ta. Chi, chi, chi. Ha? Ipi. A u? Ha? Ka hei bing sa ji he. A o. O lang na target no na. Ipi jia. Ipi jia. Adi cha cha. Na lo go nang sei ta. O, chi ipi ti ham sei ta. Sei ta. Ha? Iti ham sei ta la chi kan hai. Sei ta, adi cha cha sei ta. Shum sei ta kan hai bing sa. Ipi jia. Aji sei ta. Aji na sei le, na kingaidam de khuti lou le. Nom na sa lou. Ko cha ne. O mi ong. O mi ong. Ang. Ai pi ong no cha. Ai pi no cha. Adi sei ta, adi sei ta. Ai pi no cha ha. Ata sa. Ai pi, ai pi, nang sei ta, adi. Ha? Ipi? Ai pi, ai pi, ka ja poi. Ichi de don sei ta. Ale ka sim dan. Exam ko na kisim ta ngo. Ale ka sim dan. Ko tam jo exam bol thei lou a hom de so ka thi ma da che ta ta. Ne yang si. Exam final thim ham. Le ta ha bol so. Thim ham. Koi hin pui ham mai. Koi nan pui ham. Chalang ham. Ta pan na. Nang cha ham. Ijat na sim ta. Nai. Ama chu be lo, pu chu be na ho pi to, ai ti liu lo chu ne ya. Nung mo ta. Ijat nunga hung pass ji am. Pass ji na. First a. First a. Rank 7 dunga hung jou na. Hoiya kai. Stephen. Aiden Stephen. Oh. Lekha thim ta chu la le na. Gan thei cha ni chang le ta lekha sim hoi de chon me ba. Ta min lekha. Kani. Google. Ticket. Tulai na hung kha mai. Masang kha ve chang kha lo. Kun nan sei piu na. Ni ka ro le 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 sei piu na ko. I mi i tin ka do le le ti chu. I tabang tabang jam thei. Nang in hilai a, na kum het lo. Na ja kha lo. Ka ja ja banga, na ta chan ding ka het. Na chan ding a na ginchat lo. Sei ta. Itia na tha gon ham sei ta, sei ta. Na tha gon chon na. Exam ba thei lo de. Sa lang ho, sa lang ho, ni sia, lampi a ni a tao na ma hung ji. Ai, sei do na tha na. Hung te, hung te kai. Na tha gon da na. Hung pan tao. Ah, ti do na tha gon no. Ha? Ha? Ipi na ti? Kit hap ta lang ti. Kit hap ta lang, a tha gon. A ta hai bing de thiri ta lo. Iti na tha gon ham. Ha? Oh, ka suboi. Na ha suboi pi chala. Numei nei pasal nei hem. Sei ta. Ha? Numei nei he pasal nei hem. Ha? Numei mama. Loi na hi na. Na pass ji am. Na pass lo. Yang sitan da, yang sitan, yang sitan, yang sitan. Yang sitan dan chu. Athisan ho la na chop pi am? Na le. Na chop ji am? Na chop am? Athisan na chop pi ji am sei ta? Ai thei lou phat le bou. Ai thei lou phat le bou na chop ji. Chop pi ji na. Ahoi lai na lut ji a? Ai pia na lut ji a? Oh. Oh, ma. Exam a pass lou na di chu, exam a pass. Si chu so. Kau sio hi, kau sio hi lang si mong mong ta na na. Yang si wa lu ta chu. Ni na cha, a du cha no thil chom hi le. Lekha sim kisana eng si na bol hi. Mi a mi do ding no na tha. Na tha ko no na. Di na. Na thil bol hi di am di lou? Ahung mi do ding lekha thiem khat no ni ta. Tha ding na got sa di na, ha? Nai pi su se no. Na thip nom le na, na sim ni chu la. Bol thei dal ni a bol a tu ni a bol. Exam bol thei lou na koi ta? Nang bol chu na. Nang bol chu na. Mai le. Kum bol kai le kha na na kisim a. Exam bol thei lou a tha. Ko jon he sa na. I ka lo diu tam. Ka hal li dan diu tam. Ka lo jong ka hal dan diu tam. School ma, school ma ma ka la ka han chu na. Ha? Ka ka na ka han am? Ha? Ka ka han chu na. Ka phone diu ta school lang. Ha? Man do te. Ka sei lo diu tam. Koi ni ka han. Ka dal do sa diu tam. Ama jo se exam bol a dal do. Ha? Ha? Na ko va jo. Ka sei do diu ta. Ha? Mi la ka sei do diu ta. Ka sei do diu ta. Kicha be sa. A vel in nan bol kit dem le. Na jachat lou na. Mi na het dem na jachat am? Ahile ka sei do diu ham? Sei do me na dal do sa ta ving a. Chinu ya kau si hen. Aloi na pat nin. Tia na class va, na school va ka sei diu ta. Asa, het chat diu ta. Phone ka bol diu ta. Exam lai ta. Exam bol thei lou tam di dan dan hi. Tha jeng le bol lung jat. Chia school a ko gap di dan. Tha tak lai nang chung lang hem beta. Pi na muam. Ka me. Hallelujah. Na muam. Na vat ngam lou. Chung lang beta lang beta lang. Ei. Pi na muai. Ha? Hallelujah. Jesu mene. Pi na muai. Cheta. Ha? Vantil. Hallelujah. Hallelujah. Vantil hon na. Vantil hon na um jana. Kan kou lha diu, lhagao mai kan halsah diu le. Ipi ka muai na tin? Ha? Pi na muam? Kang. Akang? Vantil. Pi kichoi ama? Beta, beta, beta. Beta, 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 beta. Beta, beta, beta. Beta, beta, beta. Ha, ipi achoi am? Pi kichoi am? Mi nodoh nan thei. Ha? Mi nodoh nan thei choi. Mi nodoh nan thei choi le man cha. Kan kou lha diu tam. Ka hal lih sah diu tam. Hallelujah. Pakai. Praise the Lord. Vantil hon na mu chana. Oh, hallelujah. Mun sa ji Pakai. Praise the Lord. Mihing teni mu thei lou vang a. Hiche lhagao. Oh, hallelujah. Pathen in eisolpeh u vantil ho. Hallelujah. Pakai. Aume ti chu amu soh kei u ahi. Pathen thangvah. Hallelujah. Tahi ama hi na ngah dem, na ngah lou dem ti ta. Na ngah dem. Tuni exam na bolsa talou, jing jong na bolsa talou. Tahi mi hinkho khat na suhbei kit am sei ta. Ha, jing na suhbei kit am sei ta. Talou pi na. Na. Na exam an bol thei lou. Ka lo diu ta. School a ka hung, ka hung hal. Ka lo diu ta. Pi masanga ka hung tha ne. Ka lo diu. Nan bol kit di sala na kina le. Nan bol kit di cho. Ha? Nan bol kit sa sa. Hai na, hai na, hai na. Na lo jong, na lo jong. Na tho jou lou chu na. Kitem ta nan bol kit le ka lo diu. Mi ijat na suhboi tam tia sei ta, dih cha sei ta. Mi ijat na bol tam? Sei ta. Ijat na na bol ta? Ha? Mi sagi bou. Ha, sei tong ka ja lou pi. Mi sagi bou. Mi sagi bou. Sagi bou ti na lai ka lhom sa la na mi sagi bou. A lhom ne a sagi bou. Yang bol ti, yang bol ti, bol ti. Sagi bou na, sagi bou na, bou na, bou na, bou na lai. Sagi bou na, bou na lai. Kai ne, a lhom kai ne. Ai le tua chu. Na tha ijat um tam sei. Sagi bou e. Mi ijat na tha tam? Sagi la chu. Eh, tate nong. Na suboi tho na. Amo chu la na ngah gam tam? Na ngah lou. Ka lou to, a thi thei nei ta, chan nang hi, na bal mo mo. Ai pia na lun ham? O ma. Na pot nom ta. Ai pia na pot de. O mama. Ya lang ki ju ta, lang lu ki la. Lang lu ki la. Ni su ka ki bo bo ta. Yang jao ta. Kino ta, kino ta. Kithal su ta, kithal su ta. Yang jao ta. Hello ta, hello ta. Lekha thema ya sa tup kit ta te, exam a bol sa lo. Tuni exam. Exam si lo, exam la ya ta ni pa ma mo. Exam ni ko le nu to cha te ta na pa te ne pi. Hello, hello, long, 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 long. Exam jong bol thei lou le va alhai tauve. Kaosi ho jong hi dih thei mong mong tapoi, lekha them lai lai ta suboi u le. Ni so exam lai ta exam bol thei lou alhai lou. Exam bol thei lou le va ta, nom nam? Isu na kan ma nom nam? Nom am Lhagao mei chu? Nom lou na, hung kitol tang, kitol tang, tang. Tahe. Na pot thei di tam lai chu. Ha? Lai hung be tang, be ta ka beng kitol be ta. Sa, sa lo nang. Numei mama nahi chu na. Nahi am? Kithal se ta. Kithal se ta, kithal se ta. Kithal se ta, kithal se ta. Pot ta, pot ta, pot ta. Na kitepna bang, pot la ta, pot la ta. Awa ma pot, awa ma pot. Pot la ta, pot la ta, pot la ta. Pot ta, pot ta, Jesu min pot. Hallelujah. Hallelujah. Pot ta, pot ta. Ahai na te. Ahai na te. A minute na mo. Anu. Ning boy kim. Hiya na so man ham? So tam tam na. Ha? Ning boy kim. Ni li lang hita. Chu hin pui hi le chun atha di chu na. Adang a hoilai lai na pui am? Ta sa mo thu in. La, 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 si tian, ya, si tian. Na kihet hon khat hai. Kapi, khat kapi, khat kapi. Noi, patsan na de, mong mong dan. Patsan. Mong dan ko te mong mong. Ta kia nga. San pali khat kia. Na di hiam. Ni hon jama mi. Ni boy Kim. Oh, Kim. Ni boy Kim. Ni boy Kim. Musot ma te. Bang ko beti. Hai ha. Pari. Pa lai tu nai ma. Dita, dita, dita. Kone tam bai. Kone ta na. Ningo, ningo. Kai lhun na te. Hung ta langa. Sala chen ding than no kam. Ti ga don le, ti ga don le. Na min ipi ham? Hoilai na ji ama? Nom na ji. Na hai ka la te. Na hai ha ji am? Nom tam. Bang tam. Ana mam tua. Imam ta lou na. Exam na bol thei ta lou, exam lai ham tu lai. Exam na chi thei ta lou. Ho na sa. Satan in tha ding a na bol hi a na. Tuna Pathen in na huhdoh ta chu. Kidang na sa a. Lai na na mut lam na het lou. Na kipai. Tuna Pathen na kituchah kha Pathen na bel ngai ta chu na het na le hai sim jong le Pathen apan ngai. Na le. Kot na na beng u te. Counseling a dem min si. Nang counseling a hung di. Min ji pi no. Nang na tha jong um na. Ma, ko sa ji ya, beng e. Neo pa ta banga lou pai u pi na ha. Jing lang le kipa na mai cha. Pakai, Pathen, ani kiven them lou ji phan ngai na min dam na pi. Lou hai doctor poimo tahsan na mong pha na na. Ni ka ha man hona chu. A kiman tam pha na ki din din na. Ta chu ni ka na mat chai hona thum. Nadam nom lou. Na chu, na khut don la ta. Na khut kit de chu. Ipi ta, ipi ta. Nang la, nang tao sa ko na me pi. Nang to. Na thao na ding ho, tui neo khat ni ka bol mai. Na pen tha mo na kang sing na. Kang sing na min na jil ta ka ta ba na pen tha de lo. Kang bo zoi. Ai ta, ai ta. Kan ta na pen tha de lo. Kang sing na min na ke kang sing na kang lo ta. Ken nai mi dang khat khat lo. Chu pa ding do. Mai hin to te he pi. Na to ama ni tao sa nung nung le. Jesu min in kan. That's in the name of Jesus. Yesu Christ. Kan na tin lang. Lhagao huhhingna jong anei thei ni da ka tin. Pakai Jesu. Amen. Amen. Ding o, ding o. Ka kisalam ta chia min ji ki ta kang sa. Nung ta le. Langa hu to dia. Na kipui dia ta chu la hen nom ta le. La hen, la hen nom ta la. La hen la. Damna pe thei nang bou. Chunga hung choisang, sung lainat te, thola teo ta sa chunga na nong te. Lama ni kiven thim lou ti phat ngai na ta na ti. Ta sa ti ba na ti mong na si. Jesu na lai na nong te. Jesu, Jesu. Touch, touch. Jesu min in ka nong. Jesu min in ka nong. Hello, hello. Som le khat na kithei tai. Lan sa ta kitau tina. Mang nopna ding ho, phatna ding na kibu ta chu la. Pi taona ngai ding ho. Na le. Oh, phan jat ta la. Ma di. Nang nungaiba thaobra. Yam change oi. Mit su, mai su. Yam fresh oi re ne. Tumba yai ko. Khangdo karai ne. Kamsot, kamsot. Khuruna. Khur yobra. Imun numna Pakai na pi le, mang phatna Pakai na pi. Ichi thi bang chu na pi pi. Cha tang chu thi chu na thi. Thi jang hi ja, thi hin damna jong na pi lou ding. Thilha jong na lo thei lou. Chang ba ding se ko na tang chu. Ti hon si pam diu lou chu chu na he na. Kei chu nangin chi thi bang na tahsan ya, chi thi bang na tahsan na sanga, aneo jep chun Pakai tahsan na tam. Imun um nei pi ding Pathen Jesu nang bang nei amen ti la chu nei ma ti ya. Thi bang in imun um na nan ti. Chi thi bang in sin thil ho an dan lo ding. Hichi hin nan ven ding kita chi na kiven sa la tun kitao jong le. Hichi tahsan thei chu na dam lo. Hello, kin ka le mang thei lou, na tahsan thil khat in ka sei. Thi bang hin thilha jong adal lou ding, imun um na jong na pe ding, tahsa hat na pe ding, hilou hi hi chu. Thing tong song bang ho te hilou hi. Doctor in lou khat nan pia na ni a chu accept mai a hoi na. Lou na ni te bang chu ta bang. Thing bang song bang song tum ki ol kiti. Thi bang ki ol kiti. Chi ni dam sa kiti chu jong kiti. Hichu tahsan ong ka tao ka tao pi lou, dukan a lou. Dam lou na chun chi lou. Hindu ho tahsan. Thi bang ka kio la kai mun hung min an ti ni tao pi ji he ti. Ko de la Pathen thangvah lou de la thi bang mo si chang dukan a. Ma cha cha he lou chu thi bang. Ting gui wa thi ma ki dam. Tahsan cha ten ti dan a sum ku chu ko thi ko tahsan. Pathen bou tahsan ding. Khang lai, lai a choi kibut chu, tulai a nang hina nang nopna na pai nang. Sei pe ponte Pathen in, imun nunna, hina ko la damna, ba na na ti. Ko sun na pai nang na. China tahsan ti chun Pathen tahsan. Ei aman en kamu ti ti. Kamu ti khat inei jong le mu. Chon ma de, chon ma de. Tahsan na lu, hena, tia chu kisei. Hiche hin sing ho dal doh ding. Hiche mun nung le hi tahsan na khat na nei. Pathen in hiche i tahsan nau chu. Pathen in hiche i tahsan na lai tau cha ve. Ama thupeh chu kei bou nei tahsan ding. Sum eng ho hin tahsan ding. Na. Tahsan ding lou, tahsan them, tahsan ding a sei. Thi bang ko chu na sei pa chu ki ham ham them. Ka cha te na bu ding lou. Na pao chu lo sa. Ama nang bu ha. Abu lou pi ama. Oh. Ama. Ama man ko dong ha sa. Koi cha, aloi pa, koi na pa, koi cha. Ma loi pa he. Ma le ya. Na loi nu chana. Thi bang hon ka la ta ve na ina. Ka na lu sia na hi. Chai, phat theina, mi ven to theina, o me ta. Ama ngai cha na ni bu e. Ka pao ta pe. Ka pao ta ka mo le. Ade ja ka mo. Anunga ko le. Hallelujah. Lai siam dalam la khan le pai to. Hung ho jousen toilet mun lang ahin, ai nete toilet nai lut lou diu langa, mipi a dinga kisemna hi lut diu ahi. Kakipah uve, Pakai. Tuni, kachan geiya Pakai damna phatah nangma neipeh u chun. Tu jingkah jong mi hijat le Pakai. Na thupeh jui le na thupeh neina. Tuni a chulai muna na vela na angsunga pungkhom le taokhom diuva, ka nam khankho diu le ka nampi uva dinga, na lungtup ho, nangma keiho lungtup le, nangma neigonpi ho lhun thei le dinga, Pakai na thupeh nina hung kalsong ho jouse jal in na min ka thangvah na koma kipa thu ka sei e. O Pathen, tun ka hung ka kikhop khom na kivai nangma ka lah uva hung lha kit in lang. Mihem dingin Pakai program ka sem uva ka kivaihom teu nangma panlou le anom ji pon. Hichu nangma Lhagao Theng umkhompi na nomtah a halna le kipana dimset ma ka kikhen thei dingin ka kipat uva na. Uva pat a chai chai na lungset Lhagao in eiumpi diu ngaichan, eihuhhing a ka Pakai Jesu Christa na min theng puna ning a kahung tao hi. Amen. Kipa um lheh jengin, tun chan geiyin Pathen a kona tahsan lou hon, thilha ho, Pathen lei, Pathen ho eiti uvin, hiche lai a hung jouse lei Pathen ho toh eite kah u. Lei Pathen ho hile tuchan um talou te hi. Tunia hi Pakai Pathen adihtah monga Pakai kamchenga kiphonna mun ahi jeh ahi. Tuni in mi ponglou in jong athah athah in Pathen in mi alhasam in eikoi pouvin, tuni chan in tao jing thei a, Lhagao mei na sumit lou diu ahi, nati pong jing diu ahi ti. Tuna Lhagao mei ti pong ding le sumit lou dinga thungai a hung ho tahsan ho jal in Pathen in thangvah kit uve. Chun tunia taona ina man kit ding hitin, athupi pen hi. Thusei hi ilunga eiphut ni tah tah hinam ti. Eiphut nalai kapa kah chu, u le nao, pastor ho, evangelist ho le, mihem a kon jong leu hen. Iphut nalai le, iphut nalai tah pa ihung jiuva, isei jiu. Ajeh chu, chulai mun hi taona ding Pathen in eikou khom nau hi chulai hung khom ding se, atao dinga eidei u ahi jeh in. Hia chu taona thupi pen a koi hitin. Taona kiti phat pen chu taomang u te, taona kimomang thei lou ahi. Taona lamkai in taona item pa, aman apohnatna pa chu minute 5, minute 10 sei a le. Taona chu ichi jing diu akiti. Sermon ding le eima lungngaito, eima biodata, eima history ti ho hi. Tuna chulai muna sei dinga Pathen in eikou u ahipon. Athupi pen chu chulai a hin taona bou bou. Taona bou bou a hi Pakai Pathen in eikou uva. Ilah itong u thim dang khat lentah khat aumin. Hiche akihodoh thei dinga chu, nataonau angai ati ahi, achu tunia hi pankhom kit u hijeh in, hiche sumil pou te. Taona item nating ho jong chu sumil lou ding u, mipi jong chu sumil lou ding u, Pakai min in ven kihesah kit uve. Tuin taona kit kahin, tabang, tulai thu hi nangho hi ipi nati uvem, in hile, lou hile, tulai ikihou na hi, Jerusalem thilsoh ti banga chu, hiche lai thilsoh a hi mi jouse toh potna kinei pen chu ahi. Hia chu kei vang kache neocha hi missionary dan a hung kai tan. Hia hi DC a kache, DC a, abang kai nei pon. Chun khat kibol jing chun kana kache le kahung pang le. Hiche sunga jong chu counseling kabol man kit ahi na. Pathen kathangvah jeng thil dang dang a thuman lou pou sei sanga. Hiche lai thu ahethem lou ho. Khat beh ahethem a missionary kahi ti kakihe, kei le kei kakigel in na. Thu dang dang sei sanga. Hiche Pathen thu ahethem lou khat kahethem sa jong. Hiche a kona chu Pathen na katoh na hi ta kila kahi. Hichun, um, mun jouse uva hi, min asei ahile. Nahetchen napa chu, naseichen ti ngai chu. Adem khat um a namu lunghan lou. Adem talai pa chu, afeel a, ahung lou jeh a chu, ahet lou hi. Nang le kei afeel a chi chun, itobang hi ti, thi chan dia ding jong le, itahsan u ta chu la. Itahsan napa chu, ahethem lou napa chu, iti le ta kanga, hin bila, in seipi te le min. Ahung le ahung lou chu bang lou hi na. Chu lai a, live a ve a, TV dunga live a, ahung kilha a ve ho khun. Hilai a le, lai a i vet toh, lai a i vet hi kibang lou hi la hi na. Amun a i che a i mit a i mu a, lhagao thuphon, thusoh na mong mong mun a toh i um toh. I na i um pui, kibang chu. Ahi chu. Chu jouse hi, hethem theina dinga chu tuna atahsan nang le kei mo ko le ni. Pastor ho le, evangelist ho le, ngan sei lou chu. Tuna hung khom jouse jong hin, hiche chu seipeh dinga chu Pathen in tahsanna te i nei na pa chu. Seiphong dinga chu Pathen in ei ngan sei ni, i sumil lou ding in. I kitem kit uve. Kipa ume. Hepa evangelist pa jong home crusade, crusade bol a chi, camp kabol chi chu. Alou thei lou. Hung lai lou ma ve ta man sei le. Sei yo na ka pi ki ko yan sei ko. Ama report jong kingailu ahi na, na chi na chu chang ko report jong ngailu hi. Ya, chu kipa me ama jong Pathen in angansena banga. Lhagao mangthai ho khohsahna, kibol a chi kipa tah a hung jal in, ama jal in Pathen i thangvah uve. Na khat ana mang ti kit taona item khat hin lang kate. Ka lah jong jong ama chu nan la pai le. Na ama sei kal jong nga lan mai thei di. Ya chu report pi kal jong nga lan di tahsan in i kihon jong Lou lou ka chu kan ngai lheh jing le ka thom hao ve ti jong chu kan sei bol le lang. Chu tunin avel a, tunia Pathen natoh hi Pathen vangin mihem in i olmo ji thu hi Pathen olmo poi. Hiti jeh chu ka kipana jeh chu Pathen koma kipa. Muthim lhang khat lentah jong chu ei seipeh lou ve le bou. Mo bia ko ei het lou ve. Ei seipeh uva jeh a chu na. I tao uva, athupi chu ni uva, kitol mang thei ti chu na. Hiche kitol mang thei ti ka tahsan na pa chu Pathen in I tahsan nau, i taonau adei pa chu, bol uvin lhagao mei na sumit lou diu ahi ta. I sumit lou a tuna ngailu nei la tahsan le la, u ho jouse a chu, hiche muthim na kha lentah kihet le diu chu, i taonau jal a chu, kichai thei hi, nikhat deu, mang thei hi, hung vahset kit ding ahi ti hi kinepna ka nei chu. Ajeh chu i het lou le kitao thei lou, i het lou ta chu, i tao lou chu, Pathen thu pe i suhbulhit le chu, Pathen hi i tao le. Amite taona tuni chan a, don lou a, koi lou a, i pui jing Pathen chu tao chu, Lenpi tah jong chu, kihet le lou le, lentah suhkeh phut lou jong le, taona jong le, la nei tu ti chu tunia jong le, i tahsan nau a, tunia mi cha dinga chu, i tao kit u na. Point dang lou chu, tua i tao ni pen chu. Thuphon, nukhah pen a ei kipeu chu, na masang uva muthim na kha lentah a, akijel in, chu dinga, na tao lou ngai e. Na tao lou uva le vang chun, chu mu kihoh doh jou lou ding ahi. Hiche kihoh doh na, na tao diu ahi ti chu. Hiche, i melmate uvin, ipi agon kithei lou hi. Bang nasatah a, gal i hon jong, gal a kipan nai poi ti lou mo lou. Hichan hi boi vang vang chu, gal tah tah hi kipan nai lou, mo lou gal kipan poi. Hiche kigot nau pa khu, amo program a khu, kisung u bai ta chu, kigot nau pa chu, amo chu, a success bou uva le. Pi sung uva len lai lai, asuhching uva le gal akichai tai. Hijeh chun chaidoh ding ahi ati ve ati chu. Hiche chaidoh chu gal jong kinga hen ati ve ati na. Hiche lai pa muthim lang kha lentah a, hiche imu pau Pathen in eihetsah pau chu kigot nau chu. Hiche kigot nau sukeh ding chu Pathen in nei ve na. Ahi chu amaho kigotna chu, ami lungchang a kigot u, a Pathen u chu, Pathen in, a leiset chunga dinga Satan gilou, alolhah pa, mo da Pathen a. Alolhah pa, Satan gilou sempa, eiho jouse eisem pau Pathen chu eiho dia Pathen in chungnung jo inei uvin. Hijeh chun, achungnung jo pen, anop nop a lo thei pa koma chu Pathen in, i tao lou le vang na toh lou ding. Amite achate chu ahung kisunem uva, ahung kineosah uva, ahung tao uva ahi teng le, Pakai in amite taona chu, damlou a koi lou ding ahi. Hijeh chun, ti kihodohna dinga chu, nasatah a i tao kit ding ahi tin. Hijeh chun, Pakai Pathen in, tunin, adem ho jeh in Pathen natoh akiting poi. Atahsan ho jeh in Pathen natoh achal thotho ve. Reverend Pastor ho jeh in Pathen natoh achal mo poi. Tuna atahsan min ham nang le kei mi mol jeh in Pathen in natong jing e. Hiche, tunia hi, hijeh chun, kagel in, Pathen natoh hi tamtah hi, ama denomination le dan in akana, hung a, hung nom a, hung nom a tam, 100 la 70 tabang hi a support ta, atahsan ta. Ahivang a chi bol a hung ngam lou ham. Hilanga atohna mun dan chun akan jeh a chu hung thei lou bou hi. Hijeh chun umna mun a amaho jong hi vet le lungset um tah hi na. Hung thei lou a, eiho hi lungnom chu, ina kona bui le jong le taona khat chi le, lung thabang peng peng a kipah tah imu uvin. Amaho khu hung nom uva, tao uva, ahivang a, ahung na thei, ahung na diu lampi pa chu langa kot khat in akha jeh a chu, kot ahon thei lou chu. Akihon thei, hung thei lou ka mo le, lungset um tah ahi ve. Hijeh chun Pathen in chulai jong, mihing in, dan iti sem hela ko kha, Pathen natoh tah tah teng le, koi ham chi Pathen na, iti kitum bang na dinga chu i tao diu. Hijeh chun Pathen na tah tah hi, alungsunga, kap ma pona, Pakai natoh hi na ti tahsan tah ahivang a, atohna mun le, amopohna mun in, ahen jeh a hung thei lou ho, tuni cha ding jong na gel lou te. Gel lou tin, muthim lang khat masang ma chi jing ong hi, Pathen in tuna atahsan chate hijat hung tauva, Pathen in, na kipana diu anai tai, eiti pi uva, kipah un eiti pi uva, i taonau Pathen in asang poi ti ti ham, Pathen in asang ahi. Hijeh chun tuna muthim lang khat lentah jong chu, Pathen in kihou a tah a hin koidoh peh uva, kipa a tah a, na kipa diu nai tai ti pa hi kipana tah tah a, nikho khat le hi, me Pakai, ka kipah uve ti kithei ding vang hi, icha dinga taona na mang utin, Pathen lhacham ho a ding lou na tao kit ute. Nichan a, ana tohna a, alosanna ti taute, aneh kiholna, alosanna a, hiche mai mai na kham a, hiche atan ahile. Tun ka testimony khat, ka jah khat chu. Pastor ko, ahung a hung lou, aji, atohna mun a kham lou ahi na. Hiche na che a na tohna mun chu ape le, na chate le ka sum iti na chop dam. Hiche jeh a na chate na chop lou hin. Hiche chu, lang hi na ti tei tei lang ahung tan a na service aboi ahile. Na chate iti chom ita, ami lungchang a jite pang jong um in. Na, tuni chom se su ke ni la Pathen in ngai tau ni. But pastor ji ho jong verses hi jong ngai ta. Aji khat le tahsan, abang khat tahsan lou. Achu kilungto na um thei dinga, mo ka jong kilungto na um thei dinga, pastor ho. A inneipi te ho, a inneipi te ding tao ka pu na. Tuna a pasal ho sa a inneipi te a khu atam tan, alungtah jo atam tan, amaho mihin na, amaho chihna, thil agong uvin, plan asem uvin. Achu amasang ding thu hi, imasang ding thu kiti, eima ibol vanga asubul hi alolhin sa hi Pathen ahi bouve. Hichu pastor in te ho, Pathen lhacha te ho, a inneipi te ho. Numei thu thu ahi bouve, Pathen thu ahi. Numei iji chu khat cha ipot thei le, pasal chu kun jeng thei. Pathen thu le tahsa thu numei power inei le pai. Tuna aji teu numei ho. Pasal ho sanga aji teu numei ho jong. Atin di pai pasal ho hi. Khuja athei lou di sang uvin. Hichu a inneipi ho a ding a hei va. Pathen dihtah hi, Pathen in lampi eisem pi, plan eibol pi, Pathen ahi bouve. Keima lungkham na ding imacha umpoi, nangho lungkham na ding hih un, ati Bible a. Jinga ipi hung soh ding nahe pouve ti. Achu jinga jong, ihinkho lungkei, eihesoh, eimusoh Pathen henga jong chu. Akipeh lungkham a, akipeh lhah thei uva, ahin hethem thei ding vang taona imanpi diu, icha dinga chu boncha kei uvin, mipi in. Hunatna tahsan na nei kum le na tao tao te. Tao chaina chu vai pu mang loi mang le tu pa te. Nachate tamtah Pakai, nangma lengna kin mo. Nakin mo la kisa ba, hian ba. Nanga kona chan phatah a kisa uva. Nangma ngansena jong nachan a Pakai, hi banga. Achan lam jong kihet talouva Pakai. Leiset sana dangka ji ham, sum le pai ji ham, talouva Pakai. Inchen ko jasa ji ham kana Pakai. Tong jong talou, ding jong ho talou ho jouse ding jong thil dingin Pakai nachaten kataopi u ahi. Nangma thilte geldoh uva, thilte puma Pakai tong le thama Pakai natong dingin kataopi u ahi. Chuteng le kachunga Pakai, Pakai thempi jing, ka Pakai Nazareth Jesu Christa min a eisem hopi diu ngaichatna, ka Pakai Nazareth Jesu Christa min a katao u ahi. Amen. Tunin isei bang uvin, Pa Evangelist pa in report pi bang toh taona item khat aman ana na. Ama taona item khat ka ding kan ni. Nu le pa te ho, pi le pu te ho, Pakai lhacha ho nabonchauvin, kangailutna kajana salam kahin bol uve. Nangho lah a kaum uvin, ahinla Pakai thuphonin lhagao mang ding atam atai, kou lou lai uvin. Katembul a hin puilut uvin ti hi, hiche Pathen kamchang hi akija ahile, akimoto thei ding pon. Pakai, nangin lhagao mang ding nati ho chu, koi ho lah a kabol diu ham, koi ho lah a kasei diu ham, ti hi Pathen dong kom kom in taona kimang in ahile, Pathen in achate khat apengthah jong hi nailou, pengthah ding nom val val, ama jong akisemthah nom val jeh chun, nikhat na bel kadon lona hi 8000, 9000 na nahi din. Nikhat seh seh home crusade kabolpi le, alhai mang kei kit in, ahipoi. Kho khat jona iche a, akho kipha nailou a hung kinung kit tabang ahi. Nikhat seh seh ipa jona, Pathen mi huhhingna thu kisei a, achaina kho jong kipha nailou a najam mang kei chu, hiche laitah a Satan in chance ala nom ahi. Ahilou ahile, addict keng mang khat ibol diu ham kahin ti le, alung ahung ja vel in, He pa, addict keng nati le katha hung nom e. Ijat gu jam nakeng bol ahi nati. Open houbung ahilou jeh chun akisei thei poi. Lampam lunga anu apan a in a lutsah nom lou ho, kikou khom le a, kiman khom a, gari a kinoh khom a, tai Pathen thu kiseipi jeh chun, kei keng bol ji ho e, limit lam thei poi, kati le aman jong, achuti le lakh khat hin tong katin, bong khat kahin tong katin, anchang bag thum kahin tong katin, bol kati ahi tai. Hallelujah. Hiche chu namun ding hi kahin ve uvin, kei taona mol bol Horeb taona mol kagel ahile, ka committee ho katou khom uvin, meeting kakou uvin ahile, hilai khu front line dan in aumin, koima thanom ponte ahi thei ahile, rehab center khat veu ten kitauve. Ahile songpi kipum khat amaicham noiya khun rehab center athah khat aume. Hiche lai chu abolpa toh kahung kicontact lele uvin ahile aman jong, ken jong kabol bol ahin, ahinla kanei, kasum ka finance lam hahsat jeh chun, hitobang chu nagon thei ding uva le, hiche khel a kipa um chu a kila ding tam ati. Ahile keiho jong, nang invest ji ho ijat momo ham kati le, 170. Tule tua 170 kakoi atin na. Ale kei hapta khat kagamsung chun mi 20 ahung lut kit uvin. Akenga chenna kikhet loi. Ken jong kapui ho chu mi thum khat dalha den. Kidoi talou, ajeh chu Pathen thu lunglut thei talou. Boilal, athi kona, anang lele bang jing ho chu. Anu te apa te kan le konin. Nachapau hi Pathen thu la ngai thei tapon, ilo diu ham. Atahsa hinkho, lhagao hinkho na huhhing nom mai le. Admit kan bol uva, aneipa toh nona kihou diu tam kati le, hi, hi, hi. Hiti chu hin bol ati ve. Mi thum kan dalha lou kit in. Kagamsunga chu, inam gollhang ho, ijat ham khat, khamna thei a poi jong an hoi lou ti lou in na. Hiti chun ka kimang uvin. Pathen in kalut ni jan chu kei kati a jan kati bol a tou vin na. Kum hichan camp kan bol vang a, rehab mai kalut kha nailou chu. Kalut le, kavet nailou, anu te apa ten. Thousi pe dinga jong aphal lou ho, chapa chang khat jong kamu na. Em sung dil kachenna khoa chapang jong ma kamu chu. Hiche chu kamu chun jan in Pathen in eihoupina chu. Ephesi bung 6 chang 1 kon Pathen in houpi in. Chate ho Pakai nanu napau thun hitapon. Pakai. Nangin hilai a lhagao mang ding atam val tai. Amaho khu del loi uvin huhhing loi nati ti hi ken. Baya la nung a, akai pu le le ho, se se bang kati le. He Pa, hilai mun a hi bang mi ja. Boilal kibah, kibah na koi ahi. Seipi lou lou nati hi te kati na. Amen. Ata khat sung se kibah chu aka ka ka, thora ko yang kisai tan. Hilang amaho koma thuphon ding kana ja jin, kathanom mama jin. Ahinla, atao loi akim a, aphondoh loi akim kilou le chun. Kikasah chu macha kithei lou le na. Hilai atao loi tao intin, aphon loi kiphon intin, asei loi sei intin na. Hiche jong kithukhom teng le. Hiche chu Pathen lunglhaina le akipana hi chu akigel lou kit in. Hiti chun hapta khat amaho toh asun ajan in thil dang boipi talouvin artist mi li kapuiyin. Artist mi li ho chun la a suhhang loi lou, Pathen thu a, ajan ajan in kaga kimang uvin le, anom mama jengin. Ningthoukhani jan a kalhun ahin, jani Ningthoukhani jan a chu kahung kikhen kit u ahin na. Pakai jan in Pathen ni jan chun testimony sei ding ahung kichu bit ahile. Abon uvin lhau le ka program mun adei lou ding phat chun boi. Achamlin pau la chun, ahipoi tin bol taute. Keiho hi jan a kakile le, artist um siam a khu, aina kathah kit diu ahin na. Hichea apam langa kapuilut camper ho jong hi, aina kathah kit diu ahin. Kivai dei val dei tai. Nangho nidang le worship service nabol teng ule, tunia aphong man lou seh cheh naphong uvin lang, Pathen in thangvah uvin, katin. Ken jong hiti chun, nangho hi Pathen a hinna dihtah, Lhagao Theng dihtah chu nanei teng ule, Pathen in Kuki chate gam jong eipeh ding ahitai, kati le. Akipah mama jing. Hilai a chu ko jong kasei ding na. Nangho hilai a khangdong le kathiu tahtah. Inampiu dinga khum a hung pang ding ho hi bai nam ji bai. Pathen in gam eipeh thei nailou ahi. Nangho hi, haijat um dinga vang chun na rule chu kahepoi na. Hijongle na um sung uvin, na lamkai ho, na leader ho, jabol uvin lang, discipline hoitah hin nei uvin lang. Hiche chonset soh a kona Pathen in eilhap lhahna pau hi, na lungsung uva muchi bang hin gesah uvin, ti hi. Kahung kimailhah nau, kakilhah mama jeng uvin. Ineo laiya, inu ipa te thinglhang a i um a, boi phai a kache ding. Na Christmas von ding kaga cho ding ahi, tia kimailhah mama jeng uvin. Khenlouna khopi lhun teng ule, Pakai thei le bang ti la hu kasah u kachim thei tapouvin na. Hallelujah, Pathen thangvah in na. Min Pathen thu kum khat le kem ni ni kabol nauvin, He Pa, tu chunga nang evangelist, nang manchah ho hi kahe thei behseh uvin, Pathen thu kajah kha lou, kahe kha lou hi jat, nei hung jasah u hi, kahung doh kit teng ule, nangho toh kitho diu, Pathen thu a igam u chu diu ahi ti le, hallelujah. Anom in, Pathen in achate hi hoilai a um jongle, a rehab center bolpa kiphat lam mama jeng in pa, bench chunga kanu sao te in nalungmai hin tin jam tan ate kati, ati. E, jam lou ve, jam lou ve. Jesu bong jun namsel a hung pe nai le. Pathen chapa a bong jun namsel a pe nai le, kei kibol a. Bong jun la ani lusah u lai pon na. Hou insunga bench ni dopi vai va kalu ve te lu kasah la ho kahe poi kati ji. Amaho jong kiphat lam mama jeng uvin. Tuchung lamkai ho hi na in, na in uva nomtah tah lungna nang dalha uva hilai a hapta khat jen. Hiva keiho kachate hijat ngailutna jal a nahung u hi akidang behseh in. Kei jong hilai chun kalunggel khat, pengthahna kikhelna khat kanei jin. Hichea kaga mudoh chu ipi kamudoh ham tile, o, igamsung uva houbung len hijat kium a, hou insah a ikipeh nom uva, ahilou le gampam a kol a vai la missionary tia charity idon uva, khulanga hijat jat ithot u, o, Pakai, kachate kanaoteu, anu apan akapipi, thousi pe dinga aphal lou. Hiche ho hi kum khat le rehab center hi camp khat kibolpi le, khulanga kol khat khat doh dinga kum thum kum li lut hi chu. Hiche laiya houin ding hijat uva Pakai, hiche ho kahet, kakimu mosah uva, Bihar gam, Nepal gam, Orissa gam a kache diu hi kabol khel tan kati chu. Anu le pa te anu ho jong na hung sa sei tau kiong tai. Em sung e la kha ve phat ka chana sei di kati chu. Kum khat la khat ve ve te. Camp bolpi le han na. Ichate hu isim to val Pathen kipa ni chu. Kol ho tamtah ka mat to le, kol 10 ka mat to le, ja kum ja tu ni tam na. Kei isung le athon ni sem ta ti, kamu athon ti le na na, kasei uva ti na le. Pathen natoh ding ijat igamsunga kinei a na. Houin a itao tao vang chu phana chu. Houin a itao tao vang a chu houin mung a hou lou, lou ho chu ilah uva jao thei ding lou chu la. Houin a ikailut thei ding a chu. Pathen mi huhhingna, Pathen mi ngailutna chu hi. Asunga ga dohsa, ati dohsa ngai chu khat ve ho. Hiti chun hapta khat jen jen lai chun phat chate ho toh kaga kimang uvin. Chapang khat jong chu kum 12. Boi, iti dan a hilai a hin nang hibanga chapang nalai a, hilai hapsa te lai a nang hung kati le. He pu, gal in nei uva le, thise hung ning in ati chu. Thise hung ning in kajoh, kajoh, kajoh le sum kahin choi tan. Ahile tulai a igam uva ipi ti uva, amun la tha khat tin, ikhang na thei lou mi jong khat pon na. Brown sugar tiu hu. Ni ve kat nei le kahung johsah tai ti chu, ka addict tai ti chu. Ahile, kanun, nangpa jong hi nangol, nangol ham ti le, nanei hi jeng tin. Kangol vang chun, nanei nei nalai ve kati phat le, min kingol jong le, ani ai ding chu tu tu chun, katha vet ti ti. Nute ho chate treatment kit jong ngai chu, tahsan ngai chu. Boi nang hi katahsan pen nahi. Nang hi kakineppi dan dan tin nang, na almari chabi chu khat choisah tung o. Agu lou ve diu chu me. Eiho hin jong, jong lou vai vai hi vai chate hi na ikibol se na um chu. Hia chu, hiti chu nasei nai le. Abang loi, akum tahpen jing ham amo chu kum ijat nei ham ti le. Kum 22 kahitai ti. Jinei sese nakhut in tung uvin kati le, ahin tung kit uvin. Najinu le nachate nangai lou ham? Najinu le nachate hin gal le tol inei u toh, hilai a nahophi ding ahin hol ding, chule achateu ahin vah ding, najiteu nalungset lou ham na? Pathen lungsetna hi uvin, naji beh nachate lungset tama u nahol beh hin. Hiva nachateu toh gol khat nagum a najah u toh lam kati na. Abang loi chu, ho ta ka houset loi toh. Ale, alamkai pau, defense langa amaho la group leader pa a chun boi. Ahung lut tha ho chu taona kamanpi nom le lut thei lam le, pa naho chu. Nalut nom a nalut thei, midang vang amaho la kipha lut thei lou hi. Atin kaga lut kit in la o, akianga chen kikhit. Neocha cha tan ka khat na. Pakai, min ka gamsung u hi. Iti kahi tauvam he Pa. Kati kamu a sit sit jing in na. Kamu kha ka lu chu mo la ka lu chu. Nu le pa te ho tuni in. Hilai a itao hi o. Itao khel lou dan dan hi, itao khel lou dan dan hi. Tu jong hin, keiho kakibong kit uvin. Kadam uva le, tulha sunga hi lungja kamu kit diu ahi. Lungja ho hin ngaicha kit uvin. Tulha lungja kalut diu. December Christmas la nungtai man lou diu ahitan. December sunga hi, kei taona mol bolna Horeb a hi, camp lentah khat bol kit ding hi, tohgon kanei in. Tuni nu le pa te hon, taona neiha del uvin. Ahi chu ijat kigong jongle, melmapa hi ahah den na. Lhagao kilou pa hi na ahin toh teng le, speaker ho jong hi aboi deh, aboi deh in. Ana, na in kaga kikhom thei ve nahile. Tuni nataona kangaicha. Tunia itaona diu hi. Anu apan, a-it mama le hahsat a um ho. Lainat tah in taopi u hite. Amaho sese kahung kilha lou teng le. Igam u hi Pathen in pah vang ahin pahsah a. Pakai loupina chu ipoh u hite. Hallelujah. Amen. Hiche kakinem in. Amaho aching na imu uvin na. O, akap loi, ate tuni punga kap loi, Bible chang sim loi, kanu kapa koma che loi, ngaidam thum ding kangah le le ti loi. Hallelujah. Amen. Kanu kana piang khatai, kapa kabo khatai, ti ho jong hung kiphong na uvin na. Kei koma kiphong ngai poi, nasempa koma kiphong ngai poi ve. Kati hiti chun, kihom tho tah in kahung kilha uvin ahile. Ama la, He pa, kahung doh kit lou le khatvei beh, na team in pui kit in lang. Nikhat ni mi cha jongle, kimang khom kit lou te, tin silan ma chu, kasei ngam tapoi. Bol dinga pa nasah le keiho hi, sponsor nei jong kahi pouve, kasakha u kaso uva, anchang toh thei katoh uva, alu toh thei katoh uva, dal toh thei katoh uva, speaker kipaman pe ding hi kakisuh nga teng ule. Hiche hi Pathen thu kalhangsah ding ahi bouve. Keiho hi lou nei jong kahi pouve, imacha jong kahi pouve. Nangho lhagao itna le ngailutna jal a hi. Hiche hi Pathen a kitong ahi bouve. Tun jong nalung a nai le kin seiyuvin. Midang vang kahepoi, M Sogil chapang khangdong ho hi. Ijat nahi vang kei kahepoi. Ijat vang chu kaheuvin. Sogil a um ka Paletthang Evangelist pa. Huhhingna camp hapta khat jen jen Pathen thu hin hil uvin. Camp ahin gon kit na le, thopi thei thei na kithopi hin tiuvin. Kei vang nanu napa ho koma kaga tao lou ve kati chu. Kakiletsah nai poi. Kanatoh hi Pathen na katoh hi min ahetna. Hijo kei anchang hap beh khat hung pang e. Ahilouleh kei alu siang som pang e ti ho hi. Kalah a Pathen na katoh ahi bouve. Ken mi koma khut kadoh ngai poi kati chu. Itan sei le. Pathen cha kahi kahung kihetna Pathen na katoh a pen hin, Pathen jal in kum seh le camp ni beh hi. Pathen loupina in akibol doh jing jing in. Hiche hi tuni a nu le pa te hijat koma hi. Seiya ni taopi diu kale kangah a le le tuni jong chu. Jingkah a kakin kan kichai a, sun a hilai taona kajao ding ahi ti chu kalungthim a kan gel a. Bu jong chu neh tabang, neh lou tabang. Hilanga hin kakitao jong le phachom jonte, ti hi nangho toh kimuto kal kangah le le nai le. Kahung ahi tuni nu le pate ho. Hilai mun taona hin vel ho jouse hi. Doctor Hegin la, lekhabu a suna chu keiman kahe nai. Tunia hilai mun tahsan a hung ho, Pathen a chau hen lang, haosa hen lang, milham ho hen lang, nu le pa hen lang le. Keiman kahe nai, ti chu nalungset soh pen a. Nakijih lou va. Hiche Meitei gal inei kum uvin, Pathen in hiche lai a hin, thu ijat ana seidoh e. Thu ijat ana phongdoh e. Achate phatthomna ding le, achate damtheina ding le, hintheina dingin. Hitin na natong in ti, nalungsung uva nathi tokah uva mang talou ding chu. Kei jong hiche Pathen in eihuhpi nau hi na. Kathi thi na hi. Kakipoh a hiche mi khat, mi ni kom le kaseidoh lou va le. Kabul e pi mo le hichu. Hichan a hilai Pathen o chan hi. Ken jong kalungmonpi le kakipapi jeh chu Pathen natong ahi ti jong hi. Kahe kidam le tuna sunga lungna a houbung a hi kalut kit diu. Pathen thu, Pathen mi huhhingna thu kasei kit diu ti pa hi. Taona tuni sunin nu le pa ten nei geldoh pi uvin lang kati mo toh. Kilungtoh tah a lungna houbung a hi. Pakai mi ngailutna thu kasei khom kit thei le leng uvin. Taona nei neipi uvin lang anina chu tuchung Songpi Rehab Center a, chate naote imet chu hona. Hiche tuchunga Pathen thu aga kiseipi ho hi, ahung kipa uva, ahung galoh uva, igamsung uva, houbung a man thei le, igamsung uva manchah thei khompi khat eina ding uvin. Hiche teni a ding taote ti chu, tu pai te ma kan sei tin Pathen in ibonchauva phatthei boh hen lang. La khat kan lhen nom in. Ka la lhen nom hi tuchung in jong kasauvin. Chungvan gam a ka in votsa um. Ana ngaito in Pakai ti tan a. Chungvan gam a in votsa um pa hi. Hechen lou ho dinga hi. Leiset a lhepna hi. Kilou lou hi. Chungvan gam a in votsa pa hi hethem teng le. Pathen a ithahat louna hi, itha hung hatdoh a. Hita chu Pathen in eidinpi jing ahi ti hi. Tunin, hilai a hung nu le pa te ho, hiche la sa te ni lou le bonchauvin. Lungja khopi a hung in kem kabol diu le. Hiche lai a Songpi kipumkhatna maicham noiya, Backslide to Rehab Center a, in vet cho ding tao tin. Chule adang dang ho jong ngatdom theina dingin. Taona nei tin chu, chu kei achaina hung pang na tin. Chu, chu kei phat chaina kei boncha ding sa te na. Pathen jana nei bon ding u te. phat ahi. Kei vang ka dei hi Pakai. Oh, kei jal a gam kimu ahi. Kei jal a, oh, i gam hi. Chamna lungmonna mi ti ding pa, oh, kei vang ka dei hi ne Pa. Nang jal a kimu ding le nang jal a Pakai, ka lungthim ding ahi bou ti hi. Nangin la be, be ni lai mun ahi. Oh, nu le pa te ho jal a ka nangman nei hetsah ho hi Pakai. Tuni chan gei keihon ka sumil kei bou e Pa. Nangho, sila ko Pa. Keima nangho kipa. Pakai, oh, ka bol hian sa. Pa, kihon mi gam a Pathen thu kasei, kasei. Oh, hetpha lou gam a Pathen thu kasei, kasei. Oh, lhagao khat mandohna dingin akum, akum a lut in. Khulai a kachate ho khupam dunga. He Pa, anu ka dinga chon ho, khulai muna, He Pa. Oh, hetkol kibupi a. Chen kibupi a, Pakai, anu apan, oh, ajing tho hing jong ahom tho, He Pa, hiche ho tua hilai muna hu, He Pa, umchate ho ka gam mu le le, oh, kei jong ka hin koi, Pakai, nasatah in atongkha in, oh, amo hu ko le ni ken thane le macha ka nei pu le, oh, thi le jong macha ka nei pu le hi, tuni, ko hu Pakai. Sita ni kon mi si chik thei ni nei bang ta tawin ni na ko. Oh, sita thilai ka kichan lo min. Kihon, thilai Pakai ka kidal sa lo. Kihon, thilai ka dal ko lo ni la mo, kihon i dal lo min Pa. Tuni, la cha hi, i chan lo man. Pakai, nei manchah ding hita. I chan geiya na man thanei na thilbol thei na nei ti ot ti hi. Tuni, nu le pa te ho le na so ho le ki. Tam nu le pa. He Pa, hilai tao lung dei ko, tuni chan geiya nu le pa te ho. He Pa, atahsan ho jal in mit lou in ti hin. Na ang sunga Pakai, ni le na pi to in ho kan mang mang mi. He Pa. Ka gam u vang, nangma neipeh diu ka kinem tai e Pa. Tu jong jong Satan kulpi, Pakai, suchit dingin ka kol u le la Pakai nangma neimanchah jeng in na min loupi kan dan. E Pa, tu chu ka toh lam hi. Nangma, hiche jong hi nei lunglhai pi min. Nei lei ka nei suchit pi tauve le Pa. Ka na jong ka lungmong tai ka toh ding Pa. Ka lampi jong si a mo na ka. Oh, ka kalson a mo ni. He Pa, ka masang uva ajing kati jong chu. He Pa, nei la loupi min. Na chate mai lungkim lungdong a. He Pa, nei la loupi min Pa. Na chate la lungkim a ma ko ka pu min. He Pa, keima na ho ka he na. Keima ka gansen na mo ko, ko min le Pa. Ko le mo. Ija He Pa, na gansen na ka he thei tauve. Ka tahsan thei tauve, na le nei bolpeh ding jeh uvin na min loupi kan thang. He Pa, nangma bil chompa December jong ahung nai tai. December la nangma ka vahchoi uva, ka nu, ka pa, ka nu, pa, pa uva. Ka chate, ka naote u toh, nangma kihou chu chil lheh dinga na hung peh na ho jong. He Pa, lungmong le kipah tah a ka vahchoi kipah ka sa kit e. He Pa, nangma lungmong a na kin ka bol thei na ding uvin. Na chate ngaichat nangin na he nei ding tamtah na jo thei dingin nangin. Hiva hung khom nu le pa te ho jouse ka bonchauvin. Nei mangchauvin tin, na lungset val kiopsan na min thang uvin. Na panpina Jesu Christa ahi. Amen. Kipa ume, Upa Evangelist pan, Lhagao Lungtui nei pum in, Ama mangthah lhung a dingin, tuni taona ina mang uve. Ama jal in Pathen in thangvah kit uve. Kei jong tu kah chu ka pot in, kei jong khulanga ho ka hung kah chim seh na ka hung kit ahi. Ka potdoh vai le chu ka u nu hi operation kibol ding Grace Hospital a tuni kah operation kibol ding kahi, taona i hung manpi ding ati a phone hin bol kha na chu. Pastor pa na kou lou ham kati le, pastor pa boi behseh na boi kit tau le, boi cheh cheh u le, nang mo mo in nei manpi le chun, vai potdoh le ti chu ka nop jeh a chu, kahin kou thei ti pa chu, kou ma ma ka kipe a ka che a. Imacha jong kihi lou hi na. Evangelist jong kihi lou, pastor jong kihi lou, evangelist jinu jong kahi lou, aji, pastor jinu jong kahi lou chu. Ahivanga, ka sopi hi chan a ngailu le te Pakai tahsan na pa chu kati. Hia chu kei jong, na tahsan na a chu tuna hi Pakai, kei jong ka tahsan na a chu ka taopi ding ahi kati. Hello, ni hello, ka ni. Ka ni ka taopi lou, lou a chu na ngai jong mang lou to. Jong them, them man lou hi la kan den pai pai man den taona na kan na kan. Kipa thu sei tin, tuhin phat abana chan u tin. I u pau PS, Pu PS in, taona a seinom anei a jong ama. Sangtah in ka thangvah e. Pakai aphai. Phajouse. Hallelujah. Pakai thangvah e. I het bang chu Israel a jong gal aum in, nasatah in mi 900 lang athi tauve. Chule chutobang a chu Israel nungah gollhang chapang ho jong, chule foreigner ho jong, Hamas ho mi 130 gal hinga akai uva akoi u ahi. Tachu Israel ten, in ho nan kap pou pou uva ahile khat khat a katha peh diu ahi ti kit. Akhuti lou le Israel jail a keiho mi 5200 um ho chu nan lhadoh diu. Keihon jong 130 ho kan lhadoh ding. Chutobang chun America te hin akithopi diuvin, amaho kong lentah jong chu aso tauvin, chunga chu jet fighter ho khu dimset ahi. Hitobang chun langkhat langa ho jong chun Hamas ho galbol kipapi loi, Arab ho Muslim country sese chu pang kit uvin. Aboi aboi. Tuni kah chu kinpi ho hung uvin, jan a pat chu ahitai. Delhi a kikhop ding atiuvin. Delhi a Kuki Inpi le Pakai sese atiuvin, KNO le UNF jong atiuvin. KNO koimacha kahung lou diu ahi kati le, Doctor Sarkar in phone in, Lenchongloi kiti khat in phone in, jani chun Ngaineikim asol uvin, secretary ahi. Tujingkah chu secretary pau Haopu Gangte le Jangmang Haokip. Amani vang chu kakou thou ahi. Ibola kei chu Delhi a kou a nakou ham? Amaho koma chu kasei thei lou chu kei cha kapang e. Kasei jong amahon hethei lou chu. Kakilen ta chu. Hita kasei lou a. Ahipoi keiho kina jao poi e. Nangho hung pang uvin. Hia chu keiho hi Kuki Zo chate sese dinga, eiho dinga gam kathum u ahi. Nangho Kuki te sese kikhopna chu kahung thei lou ve kati chu. Hia chu jan khat pi nia lang chun MLA ni aumin, adang se ding leng uvin. MLA teni koma chu kasei ahitai. MLA jouse koma kasei bang bang gel uvin lang. Keiho KNO le UPF chun keiho me chu top chu. Kinoptona chu tarik 1 na kanei u ahitai. Ahinla phongdoh ding chu Home Minister le Prime Minister hin amani abol u ahi. Hiche chu nangho che uvin lang Home Minister pa koma jong chu separate administration ding chu kaseisa u ahi. Hiche dungjui chu nangin jong, nanu, ahilou green signal napeh hintin KNO le UPF jong akihou uvin, akinopto tauve. Hijongle lhai khat na lim tan, akiphongdoh tapon. Hijeh chun nangin lungset in neiphongdoh pi tauvin, kati tauvin. Chua chu kiloi lou ahile. RSS ho nang party dang dang ho kom jong le che tauvin, kati. Hijeh chun keiho le la ka mu ko ko ngai poi. Adang chu keiho subject a la poi. In ko, adang ho jong chun lungleng na nei kha diu ahi. Manipur pumpi a hi ho jouse dinga hi bol thei thei kibol ahi. Achom a kigel lou a, ngailutna jal a, na kitong ahi. Kei nangho kikhopna chun hung na hinan. Mi nangho chun a upa uva, a pa uva isan lou mai thei u ahi. Hiche chu hoilou ahi. Nangho nadei dei hin sei tauvin kati ahi. Chule, KCLF ho koma thuphon kanei nom in. KCLF hon hi koma Pakai lhacha, Chinkholam koma che ho, koima nache thei lou diu ahi, tia dan nakoi u chu, tuna pat in ladoh jeng uve. Nangho hi hung uvin tia houbung lamkai kai nani ahi, keihon kani ahi ven, nahung pouvin. Nahung lou vai nong le, chuti dante. Ahivangin nangin nahung ding ho nakham u chu ladoh ta. KCLF hon chu nabol dan chu nahi. Hilai hi Pathen mite kikhopna ahi. Amen. Pathen chate jousen, Pathen o ngaiya, la jeh uva thanom tah a kipah tah a, hilai kabel jing u ahi. Nanghon Pakai o naja lou le, chuti dan le, naso so so tauvin. Keiho chengse hin. Nangho dinga jong, keiho dinga jong, ibonchauva lunglut tah a Pakai koma kipa thu seiya Pakai lunglam kahol u ahi. Nangho jong kahol kop u nahi jeh chun, nakipa ding lou u ahi. Nahung thei ding ham tia ka in tah jong chu, chini bou loi ka um a, sulai selpi kahe na kakou u nahi in, nem tah a, ajing in khatcha nahung pouve. Nahung lou lou le chuti dante. Pakai Pathen in achate ama ngailu ho, Pakai o ging le ja ho. Amen. Ahin pui jinga keiho katao jing jong apha jenge. Hijeh chun Pakai chate thanom tah a hung jing dingin katem uvin, chule koima Reverend Pastor ho jong ahung nom ma le, tuna kon ahung thei dei tai. KCLF dan a kan talou ahi. Hinla KCLF hon jong nadan u naham u ngai ahi. Koi tabang, athupeh mama KCLF hon dan akoina lai ahile, alap jeh dan jong kahe nai. Ngailutna kitem u ahin, koima keng bol pou tin. Ahinla nahon dan chun, natu ga uva le ken jong katu ga le. Tuni nikho ma Pakai chate sin. Kipah tah le lungmong tah Pakai thangvah diu ahi. Delhi a dinga avel vel a eikou hon chu eikou da tauhen. Pakai Pathen chate toh. Hikoma eiho jouse dinga hi. Delhi a kikhopna sanga thupi jo kakikhop u ahi. An Pathen kouna meeting a chu kajao u ahi. Hijeh chun ijakai a kalolhin kasei ngam ahi. Hijeh chun tunia akikhom u ahiuvin, ahung lou lai u ahiuvin, thanom tah a ihung uva. Pastor khat le ni akichou sese chun ahung diu, Pakai lungna chimsel na hung diu ahi. Chule ichunga muthim khat ame ti hi, themkhat hi chet nei se katin, achuti lou le itaona hi. Ihet thim lou le, blind a kimu tao thei lou ahi jeh chun. Nagaland a kona loi ho, mi khat ahin sol in. Phone a kihou ding chu apha poi tiuvin. Hia chun asei uvin. Kol ho agent ho hin India sunga state khat a kona hi Meitei ten eiho kom, eiho sena ding bomb asem e ti chu. Ahile, hia chu nanghon nanop uva ahile, hiche bomb chu Meitei ho kakha peh u, nangho sem ute. Ahinla chu a crore 10 lang thu ahin na. Eiho chu chu kinei lou chu. Hijongle eiho nei chu Pakai. Hia chu chu chu. A bomb chu ni kap u le iti ding ham. Hiche chu hi muthim kiti chu na. Hia chu Pakai Pathen in a program u chu abon a, aphet lhah na dingin tao ute. Tuni le hin phai a, Arambai Tenggol kiti ho loi, Meitei Mipun kiti ho loi, koi koi kiti ho, abon a meeting diu ahi ti chu. Nilhah lang le ipi asei mong mong kiti ute. Hia chu amaho kihouna ina kai jong chu Pakai in asuhmang na dingin tao ute. Tujing kah chu Nagaland a kona voice mail a kisot khu khat Nagamese in. Nanghon nahet lou ding jeh chu Nagamese a chu ahung kithot in. Kangai chu. Ana sei u chu school hostel khat a hin mi khat hi ahung lut in. Hipa anga kon chun school sunga chun jachat na damlouna nei aum uve ti. Chuphat na chu sepai lhagao phalou ahi ti ahet phat uva hi, pastor ho koi koi chu kikhom uva taona man. Nasatah a anom le. Hiche pa chu anuisan uve ti. Nangho Pathen mi bon khat chan jao lou a nangho tao ve ma thoi a kache lou dam. Keiho kakihou tou uva Manipur a gal kabol u hi. Abani kakihou tou hi Nagaland hi te Manipur a sanga khoh jo le ati ve. Khoh jo le ati chu. Kajan thum lou nei. La Nagamese thi ding lou lou chu kathot ni. Chutabang a hi melma hi lang ahi. Hia chu eiho jong. Eiho chu sese pon. Jani chun evangelist in asin. Gal um ding chu asei chu Israel a gal um ding chu. Namite chunga gal um ding ti chu eihon Kangpokpi lang ham ahipoi, Pallel lang ham ahipoi. Hoilai in imi thei lou. Israel mi in le na chu um ahi chu. Imi u ahi chu Pathen isei ding chu. Eiho sung ding ahi chu. Hijeh chun tuni chun Kuki Inpi ho koma chun isei doh jing le. Kei kahung jong chu phachom pon tin na la nabol diuva pha. Nasah u le nabol diuva kadei khat bang chu. Israel Prime Minister koma chun, nachate langa, namite langa thilong ding kahi tauvin. India Prime Minister koma chun, amani kihou thei chu tutung gal a hung pang khom lou chu. America te le India te bou chu a support Israel te hi. Hia chu Modi ding chu lekha hin sung ding nang. Israel Prime Minister chun thu khat hin sei nang le. Eiho gam thu hi pai ta kichai ding ahi, ti chu kasei ahi. Ahinla Pakai sonjolna ahipon, angaichat pen chu chu eiho taona ahi. Hichu eiho tompan tah a taona nei uva ihiu hi, eikoma tao hi iti nagel vang kei vang nom kasa behseh ji. Nikhat ni ni gollhang ho kisumo thim a. I veng ding ham lou phat le kahung thei lou ho jong phamo kasa lheh jin. Anom in Pakai koma chapa kiphin a, kiphin a, pa koma na neo lai a, nu chunga kiphin a, ka tabang a. I Pa Pathen chu ijakai bol thei pa koma chu kiphin chu anom. Pakai Pathen jong eihon tahsan nei tah a tao hi, i tao lou, angai thuk thuk ding ahi. Naga loi ho khat chun, kakihou phai le, kanan sei ta ni, Pakai Pathen jong kipa un tia, tia, chu tua chu muthim aum e ti, kei aman ti le. German chun, ahin sei, nanghon naja soh lou, hung jing lou chu, PS le ken kaja soh kei nai, kathem nai ti. Hinge, Pakai ni kipa ni ni chu ako hina chu. Jong la ka la chu mu thi ma me. Ita mang chun bo pa ni ke ka man na nge o lai na thiam a um kha le ha ni ka lai na ni so na. Ita bo ma to thiam a um lo bi ke a ho so sen jong. Hiche Pathen i lungset nau chu i mu diu chi lo. I nei diu chu na. Hijeh chun Pakai Pathen koma tun, taona neo na. Taona neo tivin number 1 a Israel chunga jong chamna le na Israel ten gal a jo nei tau ti. Chule koma jong he ho chunga muthim mei le ho ni pi program a go nam. Biryani pi program a go nam cho jouse jong Pakai na tol mang na ding tau ti. Chule eiho jouse le Pakai ngailutna hi chan uva, Pakai toh ngaicha kibang uva. Ajeh a Evangelist pun aphon banga chu lhagao mangthai ding ama na hol pan tan, adang in jong lhagao mangthai i hol uva. Pathen mi lungset nang sung in lhut thei na ding in na. Tau. Hinge wan chan tau na, jong tu ne. Kenan jong na ka ti. Israel gam sunga gal Hamas ten dan kilou ta bol uva, nunau chapang, nungah ho jeng a keu tola pu le va, mi athan um lou ma tha va kichepna nei ho jouse, mi alol atan ho kamu uve. Hepa, chulai jouse nangman Israel te kiledohna nasem jou a, chutobang a chu galmite hi kapu kapa te khang a nasei banga, galmite ho atha chimit mi ti ve hi. Hat te ti katao ne. Chule tunin KCLF lamkai kahi keiho dingin jong thuphon kanei in, amaho hin Pakai Jesu leiya alen lai jong gou lamkai ho, huhhingna jong amaho jong alut pouvin, alut ding ho jong lampi akhahpi uve, kiti ho bangin. Tuni amaho hung nom louva, hung nom ho jong akhahpi u ahi. Lungset in. Chu jouse jong kihong ta, amaho jong lampi alhon uva. Chutia chu eikoma hin anga tao ding le thum ding hi mi kakipe jing uva. Nami lungsetna kachan uva, kachung uva Myanmar natohna ho jouse neihonpi uva. Kipa thanom a neipeh diu chu kagal gam uva. Nangma loupina gam, nangma vahchoina gam, namin thangvahna gam ahi a, nahoina thuseina gam ahi a, nakimvel uva jong nahoina thu kalhangsah thei uva. Ka Pakai Jesu Christa hung masanga kalung nachim uva nangma kahouna thei u gam ahi ve. Hiche gam chu neipe tauvin tia katao u ahi. Manin kasopi chauvin, nalungsetna ngaichan kataovin, kathangvah uvin, kavahchoi uvin, chule kadei kangai ho kalhun uve Pa, nangin eilungset pen u, ka Pakai Jesu Christa min in kasan ding e. Amen. Kakipah e. Kipa umin, kipa thu khat ga phong utin. Tuhin touna sofa sa hung hung tai. Chubana, chulai a jan hi a, Pa Lalcha in, chulai a ta tuni ti kupan ku a, cha bol ding ti ahin sei chu, Pa Jangkhun te, LKP jong ka nu jong hungin, amate hon gu jouse chu eipuidoh pi u hite. Amaho chan in khut beng na kipapi na hite. Amate ho chan in Pathen in phatthei ahin le, doja sang uva chungnung jo Pathen in phatthei boh tauhen. Amen. Chu hi in, chukit le tua hi Zalen muna nu Lamkhonei, ama hi vahchoi la hung sa intin, ama nasah jong jong le Oi Pu Thanglal in taona item khat ahi. Kipa nen lamkai hung phat pi juvin, chunga kipa thu kasei. Nam la khat in sa ni. Loi jo, kei hu ha loi jo. uva ding phatthei boh pi ta. Nikho pha, phat pha, phat ngai Pathen in eipeh kit uvin. Tuni in mi ijat Pathen angsunga ama koma kipa thusei le tao thei dinga hung khom ho jouse, jal in Pathen kathangvah in. Nabon uvin Jesu min chibai kahin bol uve. Jani khat ni anoi langa hin nam nunga volunteers ho, training chai ho, counseling hoi pun anei pi in church ka jauvin, janin taona pang ding kati le, officer in kou kit le kana lhung kit tai. Kei jong jani lang chu taona, taokhomna hi ka lamkai nom Bible chang khat Pathen in eihoupi ten ten in, hiche kasimdoh nom ahi. Pung khat ahung lhah kon le, ei ahin, akoi koi ito jeh jeh ta. Kiphat lam amin, hijongle, na ngaikhom utin, Saul in Pathen thu ana ngailou jeh a ipi ti ham ivet diu ahi. Tuni nihon jong Pathen in ingai mana ipi sei diu ham, ingailou le chung uva ipi lhung thei ham ti gel dunga Pathen thu ana ngai dingin katem nom in, Bible chang kahin sim kate. Chuphat in Samuel in anoiya thuchih hi asei tai. Pakai chu athusei akingai a, akipa banga, umgo thilto le kilhaina kibol hoa kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha athusei ngaipeh kiti hi kelngoi chal thao sanga deijo ahi. Amen. Pathen in athu isimnau chan cheh uva din phatthei boh intin. Amen. Samuel hin Saul hi Israel te a dinga leng masapen u chu Samuel in thao anoi. Ama hin Saul koma hi Amalek mite ho hi atha chimit ding. Agancha ho jong, achate ho jong, naonoi chet lai jong, hon chagei a asuhmang dinga thu ape. Ipi jeh ham itile, Egypt a kona ahung kitol lai uva chu asuhgenthei. Hiche thu chu kalah ding ti chu Saul koma chu Samuel in aseisah ahi Pathen. Ipi ti tam tile, ama adovai kol uvin, gal agasat tauvin, Amalek lengpa Agag kitipa toh, kelngoi chal hoi lailai, bong chal hoi lailai ho chu ahin kai chu ahinga. Samuel ahunga hi kabol nai ti. Samuel in ipi asei tam lai a. Ahile kana den teng a, kana den teng a, kelngoi te pen jenjun hi ipi hija, bongchal te butgin kajah hi ipi bang ham, ati. Samuel koma chun nasei bang chu kahin bol nai ti. Ahivang Samuel in tah chu donbutna, aman ipi asei em. Pathen a pe ding, pumgo thilto ding. Tua gasei le maicham a dinga, bongchal le kelngoi chal hoi lailai chu kahin lah ahi ti chu. Hiche lai Old Testament khang lai a hi, miho hin achonset nau hi kelngoi chal hoi lailai, bongchal hoi lailai, ahilou vapang, ahilou thil tamtah, gancha thisan a hi kilhaina ana bol khang u chu chu. Ahivang hiche khang a jong chu, Samuel in jong asimdoh nau chu ve tam u. Mai, ingaisuh keu chu na. Pakai chu hiche bongchal ho ahilou le, kilhaina gantha ho, hiche a chu lunglhai poi, athu ngaipa chu ahi ti chu asei. Hitobang kisihna nei vanga, aleng hina kona kilalha chu. Ama khel a, Pathen in, koi lhan tam, David na. Pathen ana lhen chu, aman, Israel te a dinga amasapen chu. Ahile Moses jong chu Pathen thu ngailou jeh a Canaan gam chu aga vet kit ahi chu. Tuni a eiho Pathen thu ingailou le, Pathen houpina ijah u, akamchang tah a ihoupina o hi ijah ingai uva, ijui lou uva le, ichunga mathahna hung thei. Kipana ding anai tai, tia ijah vang uva chu, najah, kajah vang a chu, athupi pa chu kajui lou a, kabol lou a le, athusei chu kangai lou a le, kamu masang kathi thei chu na. Bomb hung choi a chu kathi thei, thalang kathi thei, dammo lang kathi thei. Ahi dia chu Pathen thungai hi, kumgo thilto ho sang phajo ahi chu Bible a isim lou chu na. Tuni athu ingai uva tunia hung khom in kipa mama jengin, u le pa te ho. Mi hi alhasam jep i vang, apung jep i vang, ipun jep jep diu hi dei um mama jengin. Tuni Pathen in, chulai muna itao uva, imitlhi sen uva, ithum diu pa, thu ipeh u chu. Jesu le tang mama. Bethel langa kihou dinga che nom talou na. Loupi lou. Ama bang an chang kihen lang hile. Pathen sot in leiset a ingaichat uvin pi uvin tin. Lhagao mangthai tamtah kihuhhing tante kati chu. Evangelist pu in number 4 ni ho. WYZ ho, khamnathei nia Relief Center a ho, ase, ati chu. Amaho chu lhagao mangthai ding mong kati chu, alungthim a na. Ajeh chu, eiho hi, houbung lah a lamkai ho jong hi, ahung kisem phat khat le ta lamkai kipohsah teu chu. Pastor thil phalou ne dimset e, inam sunga. Houbung lamkai tamtah me, houbung upa tamtah me. Apengthah masapen hi Pathen a chu apengthah masapen ngai chu. Houbung lamkai kai ti ho pengthah masat ngai. Minu mipa ho pengthah masat ngai. Bol masat ti kibol masa lou chu. Iti jeh uva ichate ho ta hi mathah gam hoi ta ni. Pathen chu ichihna uva. Tu chunga hiche lai mun a Pathen ichihna uva hi. Pathen toh isei ti chu. Pathen aman thei. Kei jong iman thei. Nang jong naman thei. Mi soh jong naman thei. Vantil gilou thil aleng. Igamsung uva meidon ahou toh. India dinga alen temple ahou ho. Ahile kei le ma soma chulai mun a koi a. Pathen in sei nati ati chacha asei lou. Itum dong ta. Bible ijil nau ihet nau. Hou lamkai hinau ihet nau ahin. Pathen toh ding seipeh uvin. Akhoh lheh jeng. Pathen in manchah mo neipoi. Ti tunin kasei doh nom in. Pathen thu ngai ute. Ahung khom ho be Pathen thu ngai ute. Tunin, chulai mun a hung in taona nung in ilung ithum uvin. Pathen apat pana taona sa ho in chu. Aman tam na na hina. Nang jong kei, aman tam uvin. Tunin, itaona Pathen apat pana sa na, idonbut chan chan u. Amen. Ahivang chu jong chu nita pu khat lhah le, itoh kang lai ham. Nilhum kei kei kamu ti tao ti kati nalai chu kei vang chu. Kei jong ka duty a che ding amasa pat a chun isol da tao kati officer ko man kasei. Kapi jong dampon kum 107 ahin lumna ana kithai. Chukit a chulai thuphon in, chulai mun a natao nau jal a gal kisah ni. Kin thal kachoi sese in katin gal kap kagon hi jongle, Pathen chulai mun a katao a le, kanam pumpi. Kei kache le, area khat, bu khat mai mai chu. Taona tu mana le, i gam pumpi u hu mai ja chu, lien ka sa jo. Cha chu officer ko ban sei, a kitab. Ka piang dam mon, im lo ka te se, kum sot a ka in chenpi, ipi, im lo ka bei di jong ka nom poi. Hia chu ka sei le i panpi uvin. Sunday jong ni 20 ka pe uvin, officer ho chunga kipa thu kan sei. Chai lungmong sel a lai, taona ma ka jao thei, ka kipah mama jeng in. Tunin, ka sipo te, nu le pa te, hung khom ho. Pathen i min hiu dei, tunin, lai mun a i taonau dei. Atha vet Pathen koma kilhan kit lou ding. Niseh thanom tah a kache theina dingin, insung boina hahsatna jeh a chom chom, lungdamna toh neichol phat uvin. Tin Pathen koma taonau. Chulai mun niseh a hung thei ding, kipedoh le Pathen in i boina jouse eilhep kit ding ti tunin tahsan pumin. Taona manga phat sa hung jing ding tina kan nei in. Tunin Pathen in akhohsah pen, lhagao mangthai hi toh lhonin, taona mang tunin taona mang kit. Nikhat a nam nungah ho, nampi a kipedoh training in chai ho chu mi 48 tah counseling Pathen thu seipeh hoi. Apengthah lou tam lou chu. Pengthah khat le ni mai mai. Chu jouse chu pengthahna nei uva kipah thanom tah chu. Pathen chu chu toh diu va sei chu na. Nikhat jong lai a mi dimset ni counseling kile. Mi tamtah pengthahna nei. Pathen thangvah in hen lang. Tunin, nam sunga pengthah lou tamtah um nalai. Taopi ute tunin. Hou lamkai a pat na, aneo pen chan gei in tao te, tunin. Apengthah lou ho kati na hi, oh. Pathen na cha ho jouse chu apengthah poi kati ahipoi. Apengthah lou vang me. Lhagao mangthai ngailu thei lou. Hiche din taona mang ute. Apengthah ho jong Pathen ajah thei ding taona mang ute. Chulai mun a hi. Ahung uva Pathen o ajah uva. Taona mang mi lunga panla thei ding taona mang ute na. Chukit le. Ajou a i topic uva kan sei. Saul lengpa jong Pathen in thao anot tuna hin. Aleng hina la tu. Moses jong Pathen thu ngailou jeh in Canaan gam agal don. Tunin ho jong chulai mun hi Pathen lhagao thuphonna. Pathen in eihoupi nau mun ahi. Evangelist teni jong. Amani mihem in alai chu. Akampau. Pathen deilou a hinkho man khah le tia lou hin na. Amani hin Pathen lung an to lou kha le, i nam kum le to talou diu chu. Amani le nasatah in taona man diu te Pathen tahsa lhagao a. A control na, lhagao a hatna pe na, namani a mi lou puma, apan piu na dingin, Pathen in amani jong hi. Chulai mun kiva taopi pou te, insung maicham a. Eima private mimal i taonau jong, heu, taona man diu. Chukit le, hiche chu nang le kei ri pang in na. Pathen o jong i pan u chu. Amani kiu se lou, i hol jong i jong. Aja pang na hi in, chulai mun a taona, kei ka pun lou va le. Ka nam mite vangset e ti diu a gel a, pan i lah diu, chuni jong chu taona mang u tin na. Iboncha taona mang u tin. Achaina kin sem i ka tin. Evangelist teni jong, amani pa mun e pan e mun e. Yo pa le, contact nun khat tan tin. Question ho lhan nai ma hung nalai, i khat nai lou diu hin na. Chu kan sei nom le kan sei. Tuni hi thei dan chen Pathen in ataona mang pon tau. Kipah e Pakai. Pachat geiya. Ang sunga taokhom thei ding kajal ni. Saul lengpa, ithu ngailou jeh a leng hina. Nangman nathi jongle, ama khel in, tuni Pathen, tuni in, silai mun in ol kajao. Tuni chan gei jin, nangma kabel katao. Chijat in namin katao. Pakai nangma thu kangai gei in nangman nagei pen tah ahi. Nangman neithupeh ho, neiseipeh ho ngai thei dingin tunin hung khom jouse na song katao. Chukit lhagao mangthai ho dinga katao nau hi. Na lhacha teni hin keiho jouse na ang ho kathum khel ding kadam. Kathum kha ho kathei bou uvin. Ka Pakai Jesu min a koma kathum khom u ahi. Amen. Kei phat chan chutan te, kasei khel, Pathen min kingai mo. Amen. Athum hitan, tuni nai pi jongle, tuni avang cha le ne thei um poi. Tuni a cha le ne thei me lou diu ahitai na. Ahijongle, tu kha um tan hi khen na lam na mano tau tin, tua hi Pastor Lamchang in mipi ho jouse kilhadohna ding le, tuni a hiche lai sofa hung kipen hi, hung kipu pen u hi, cushion hi, hiche pen hi Pathen min a lhadohna aman anei. Ipa um ta, inu Moria um, inu Lampunin. Inu Jale ta Pathen sang thangvah uvin. Tuna hiche cushion hi 20,000 na. Hiche hi, Pathen in phatthei boh hen lang. Vana jal in um hih jongle, kei nu ana pe mo ti pa na. Tua hi Pastor Lamchang in hung doh tin, hiche cushion thensona toh kilhadohna ding toh, ahin tute, Pathen in hiche sanga le jo a phatthei bohna taopina toh hin nei tha le, hiche chu i kichan hang hite. Themkhat toh sei thei te. Ipa min tun chan gei hin, taokhom ding sundong thei dingin i um jing, hung ho jouse chunga kipa thu kapui hin tin. Chulai mun hi, Pathen jal a duty na ka san nau, ahatna pen tah ahi ti hi i he uve. Hia chu che jing thei i hi uve ti hi ahi. Hichun jo, PSC nung phun bang chun, Pastor ho themlou tampi um untin, ahilouleh degree u song tampi um jongleu, hitichun i taopeh jing diu hi amau ahi. Amau in eiho i taopeh san, eiho joh in amau in i taopeh in aum tan ahile. Thil kidang dang, ale pen ti tobang in aum tan ahile. Akidang kasa lheh jeng in. Velijan ham kahung patna hin Velijan ham hi kangai ahitai. Hiang tuni kuma athum deina ahitai kasei ni. Hichu amaho hi, KCLF te ho hi, themlou jong um intin, them jong um intin. Solution a chu ken, adviser kahi jeh in kapan nau jong, adin meeting jong kanei, keiho thu hi asei kha, kahepoi. Alekha ana sun jong chu kahepoi, kapangpoi, ka-oimo in. Hichun amaho koma jong, amaho jong hi ngaidam diu ahi ti hi, Delhi jat, Delhi chu kana sei tai. Hichun ngaidam thei pouvin ahile. Ipi ha la, ipi ha la lo di pen. Ati, ati na. Chi choi le. Jong ana he pha lo hel khat ni. Meeting ka nei khat ni jong le. Pathen ka sei nom in, ka sei nom in. Hijeh chun, amaho hi hat a i taopi ding diu hi, ina sei ho chu ahi. Ahi pi chu hitale. Mission chom chom kiloikhom kahi pi. Mission chom chom kiloikhom na hin, ajat a pol, ajat nom pol chu um diu mong chu ahi. Ahi pi chu hitale. Thim i chan pouvin, i oimo uvin. Amo i sa uvin, adih lou ahi dan te ho chu i he in. Hichun Jesu Christa pen lai thudol le. Jesu Christa pen lai a, michaga migenthei te hon Jesu Christa ana jui u, ana pom uva, houlamkai hon ana dem uva, ana het bang bang chu tu dinmun hi toh hung tu chen in ka he. Hichun, ahethem lou ho hi lungset ma um ahi. Ahethem sesen, thakhat a i tao khom uva, i din khom pau hi. Pathen in jong ei hetthem le ei sanpeh khat ahi ti hi mu thei in um in kipa um kasa hi. Amaho jouse chu athu kaphon in tin. Chule tuni kon ti Sothana. Pasan hi jingkuh kin chung jong kipa thu isei uvin ti hi i phat chainau le i pasan dan hi keiman hung nei ing kating, phat chai diu mai tan ti taona nei ing te. Lungset theng ijakai bol thei ka Pathen, mi lungsetna kidan tah jal in hinkho kong mong tou pel kai nei chapang. Houlamkai hihen lang ahilouleh haosa upa hihen lang, gollhang ho hihen lang, evangelist ho hihen lang le, chekhom taokhom jing thei in eikoi in, hiche ka taokhom jal hin, tuni chan gei hin, ka gamsung, ka namsung abit theina hi ahi ti hi kichen tah in kamu jal in jong akom kipa thu kahin sei ahi. Kachate taona thu nahi don lou in akoi ngai poi. Kama ko mai in tampi. Akibun nau le kisingsah nau hi keiho toh jou ding hoi ahipoi. Keiho toh thei ding jong ahipoi. Nangma jal le kisingsah nau imalou mai. Nasuhsah diuvin jong tuni hin kataovin. Kataona ho jouse jong nangman neihetpi ding jong kahung thum kit in ahi. Hiche chun Pakai lai mun a kimuto nau, kitaokhomna mun a hin, hiche building sunga hin, kataokhom theina diuvin, light ho hihen lang, sound ho hihen lang, thil jouse hi ani ani na kikhel tou peh in. Jouse jong nangman mi namanchahna jal a tabang dinmun hung ding thei ahi ti hi kaheuvin akom kipa thu kahin sei ahi. Jouse natong thilbol te ho jouse jong hi nangman namangchan nahoupi in. Pakai tudoh thei thei, panna thei thei napang uvin. A in neite lunglhem tah in umlou heuvin nakoi jal in jong nakom kipa thu kahin sei ahi. Tuni kho in jong thil tampi hung kitohdoh na bana, Koson hi ahung kitohdoh kit tan, hiche ngei hi ahung tohdoh insung mite jouse tahsa le lhagao damtheina le selna pe in lang, nangma vangbohna achan theina diuvin jong kataopeh kit in ahi. Hiche Koson ngei hi Pakai hung kimangcha ding ahin, lai mun a hin, naloupina ding le chate a dinga kataonau molpho kaumlouna diuvin, hiche kimangcha ding hi nangma in neihetpi in lang, phatthei neiboh in lang, hiche ngei hi keima nacha hatlou tah hijeh jong tuni nikho hin nangma min in kahung lhan in ahi. Tunin kaphate hung chai ding kahiuvin, Pakai, jing nikho jongle dama kimuto kit thei din kamau neipui din kinemin, achungnung Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Satinmang Niam in. Ano lungla te he. Hung jouse Pathen in napui jiuvin tin, jing teng jongle anom a thi kidingin Pakai minin temna.